ដូច្នេះក្នុងរាត្រីនេះខ្ញុំក៏រីករាយនឹងនាំបងប្អូនមកយល់ស្វែងយល់អំពីប្រធានបទនៃយើងអំពីបញ្ហាទឹកនោមបាទកាលពីសប្តាហ៍មុនៗយើងថតបាននិយាយអំពីប្រធានបទនៃយើងអំពីបញ្ហាទឹកនោមផ្អែមឥឡូវហ្នឹងទឹកនោមប្រៃថ្ងៃប្រធានបទថ្ងៃនេះយើងនិយាយអំពីជាមួយទឹកនោមប្រៃដូច្នេះចំតើជាមួយទឹកនោមប្រៃហ្នឹងវាខុសគ្នាជាមួយនឹងជាមួយទឹកនោមផ្អែមតាមវិធីណាមានលក្ខណៈបែបណាខ្លះវាមានភាពខុសគ្នាយ៉ាងម
bệnh hà chủng ngừa tắc nôm prai maintain tới chủng ngừa tắc nôm prai hành thiết chế phía xa môi đời dương lưu to to khnía đời dương hai thai chủng ngừa tắc nôm prai bên tai bật tam thiết bật tới bật tam đời khi vô lúc cứ thai chủng ngừa này cứ chế chủng ngừa đời tệ tông tới nâng tắc nôm nó bị xa thì mình bệnh tắc nôm prai thì bên tai này đời xa dương lòng thì dây to to khnía máu thai chế chủng ngừa tắc nôm prai được chưa dương gọi này thai chế chủng ngừa tắc nôm prai thì cho nâng ngay ឲ្យ នាំ ឲ្យ បងប្អូន យល់ អំពី សរីរ រាង្គ របស់ យើង សិន ធម្មតា សរីរ រាង្គ របស់ មនុស្ស យើង យើង ត្រូវ ការ ជាតិ ទឹក រហូត ដល់ 70% នៃ សរីរ រាង្គ របស់ យើង ណា ដូច្នេះ រាង្គ កាយ របស់ យើង នឹង ត្រូវ ការ ទឹក 70% រាល់ ក្នុង សរីរ រាង្គ តាំង ពី លើ សាច់ ស្បែក ឆ្អឹង អី ទាំង អស់ នោះ មាន ជាតិ ទឹក ដូច្នេះ សរុប មក គឺ ថា 70% រាង្គ កាយ របស់ យើង លី យ៉ាង ម៉េច គឺ ថា ធ្វើ យ៉ាង ម៉េច ឲ្យ មាន ជាតិ ទឹក នឹង ឲ្យ គ្រប់ 70% នឹង ទើប យើង មាន ជីវិត រស់ នៅ ដោយ ធម្មតា បាន ណា នឹង ហើយ ហើយ តើ rieng kai របស់ យើង នឹង វា ធ្វើ យ៉ាង ម៉េច ដើម្បី ឲ្យ មាន ទឹក 70% នឹង វា តាម រយៈ នៃ ការ បំពេញ វា ជា សញ្ញា មួយ នៃ រាង្គ កាយ របស់ យើង នឹង ដូច្នេះ ពេល ដែល យើង ពិសា ទឹក ចូល ទៅ ទឹក របស់ យើង នឹង វា ចូល ក្នុង ខ្លួន យើង បើ សិន វា នឹង ច្រោះ ចេញ តាម តម្រង នោម តាម ផ្លូវ ទឹក នោម ចេញ មក ក្រៅ បើ សិន ជា វា លើស ពី 70% រាង្គ កាយ របស់ យើង នឹង វា នឹង បញ្ចេញ ចេញ មក ក្រៅ តាម រយៈ ទឹក នោម ហើយ បើ សិន ជា ខ្វះ ក្រោម 70% ទេ រាង្គ កាយ របស់ យើង រក្សា ទឹក ទុក នឹង នៅ ក្នុង រាង្គ កាយ ឲ្យ បាន គ្រប់ ដើម្បី ចិញ្ចឹម រាង្គ កាយ របស់ យើង ព្រោះ ថា ក្នុង ទឹក ក្នុង រាង្គ កាយ របស់ យើង ពេល នេះ នឹង ទឹក នឹង គឺ មាន តួ នាទី សំខាន់ មែនទែន ក្នុង ការ បំលែង នៅ សារ ជាតិ គ្រប់ បែប យ៉ាង ដឹក ជញ្ជូន នៅ សារ ជាតិ ទៅ ចិញ្ចឹម រាង្គ កាយ ចិញ្ចឹម កោសិកា អុកស៊ីហ្សែន ស្អី ទាំង អស់ នោះ ឈាម ក៏ ត្រូវ ការ ទឹក ដែរ ដូច្នេះ បើ សិន ជា យើង អត់ មាន ទឹក អត់ គ្រប់ ធ្វើ ឲ្យ ឈាម យើង ខាប់ ក៏ វា មាន បញ្ហា គ្រប់ បែប យ៉ាង ទាំង អស់ ដូច្នេះ ទឹក មាន តួ នាទី សំខាន់ ហើយ រាង្គ កាយ របស់ យើង វា អូតូម៉ាទិក គឺ ថា វា ចេះ រក្សា នៅ ទឹក នឹង ឲ្យ មាន គ្រប់ សម្រាប់ រាង្គ កាយ របស់ យើង ពេល ដែល យើង ញ៉ាំ ចូល ទៅ បើ សិន ជា រាង្គ កាយ របស់ យើង វា អត់ ចេះ ទប់ ទេ គឺ ចេញ មក តាម ក្រៅ ទាំង អស់ គឺ ថា រាង្គ កាយ របស់ យើង នឹង អត់ គ្រប់ ចិត្ត ទឹក នឹង ដូច្នេះ ពេល ដែល យើង មាន រោគ សញ្ញា មាន ជំងឺ ធ្វើ ឲ្យ ទឹក នឹង វា មិន អាច នៅ ក្នុង ខ្លួន យើង បាន វា ត្រូវ ចេញ ទៅ តាម រយៈ ដែល យើង នោម ចេញ មក ក្រៅ បាត់ ជាង តូច ចេញ មក ក្រៅ ដែល ធ្វើ ឲ្យ ជា មូល ហេតុ ដែល ធ្វើ ឲ្យ យើង ខ្វះ ជាតិ ទឹក ដូច្នេះ ប្រធានបទ យប់ នេះ បញ្ហា ជំងឺ ទឹក នោម ប្រៃ បើ និយាយ ឲ្យ វា ជុំ ទៅ គឺ ថា ដោយ សារ ការ ខ្វះ លំនឹង នៃ ជាតិ ទឹក នៅ ក្នុង រាង្គ កាយ របស់ យើង បូក រួម ជាមួយ នឹង កាល ណា រាង្គ កាយ របស់ យើង វា បញ្ចេញ ទឹក ចេញ មក ច្រើន វា បញ្ជូន ទាំង គេ ហៅ ថា សារ ជាតិ រ៉ែ នៅ ក្នុង រាង្គ កាយ របស់ យើង ចេញ មក ក្រៅ ដែរ ធ្វើ ឲ្យ រាង្គ កាយ របស់ យើង នឹង វា error វា អត់ គ្រប់ នៅ សារ ជាតិ នឹង ធ្វើ ឲ្យ ប្រព័ន្ធ រាង្គ កាយ របស់ យើង មាន បញ្ហា ដូច្នេះ តើ ពេល ដែល យើង ញ៉ាំ ពិសា ទឹក ចូល ទៅ នឹង ធ្វើ យ៉ាង ម៉េច ដើម្បី ឲ្យ ទឹក នឹង វា នៅ ក្នុង រាង្គ កាយ របស់ យើង ខ្ញុំ គ្រាន់ តែ និយាយ ឲ្យ បង ប្អូន យល់ ពី សរីរ រាង្គ របស់ យើង បន្តិច សិន ចាំ យើង ចូល ទៅ ប្រធាន បទ នឹង ហើយ ដូច្នេះ ពេល ដែល ធម្មតា ក្នុង រាង្គ កាយ របស់ យើង ពេល ដែល យើង ញ៉ាំ ទឹក ចូល ទៅ ប្រព័ន្ធ ខួរ ក្បាល របស់ យើង គឺ កពិញ ខួរ ក្បាល របស់ យើង នឹង វា នឹង បញ្ចេញ នៅ អុកម៉ូន មួយ យ៉ាង នោះ ដើម្បី ចេញ មក ចូល ក្នុង ឈាម ឈាម បញ្ជូន ចូល មក ក្លៀន ដើម្បី ប្រាប់ ក្លៀន ថា "ណែ អ្នក ឯង ទឹក ដែល ចូល មក ក្នុង ខ្លួន នឹង អ្នក ឯង កុំ បញ្ចេញ ទៅ ក្រៅ ណា" ចេញ ទៅ តែ ចំនួន ណា ដែល នៅ សល់ បាន ហើយ ចំនួន ដែល 70% នឹង អាច ត្រូវ តែ ឲ្យ ទឹក នឹង ត្រឡប់ មក វិញ ដើម្បី យក មក ប្រើ ប្រាស់ ឡើង វិញ ក្នុង រាង្គ កាយ កុំ ឲ្យ ចេញ ទៅ តាម ទឹក នោម ណា អុកម៉ូន ប្រភេទ ហ្នឹង គឺ គេ ហៅ ថា អុកម៉ូន ADH ADH ហ្នឹង គឺ ជា ប្រភេទ អុកម៉ូន មាន តួ នាទី ប្រៀប បាន ដូច ជា ក្រសួង ទឹក ភាសា ខ្មែរ យើង និយាយ ថា ម៉េច រដ្ឋកោ ទឹក ហ្នឹង ឯង អុកម៉ូន ប្រភេទ ADH ហ្នឹង គឺ ជា ប្រៀប តាម ដូច ជា រដ្ឋកោ ទឹក លី យ៉ាង ម៉េច គ្រប់ គ្រង ទឹក ឲ្យ បាន គ្រប់ គ្រាន់ សម្រាប់ ឲ្យ ជាជន ប្រើ នៅ ក្នុង ក្រុង មួយ ហ្នឹង ណា ហ្នឹង ឯង ADH ហើយ ដូច នេះ ADH ហ្នឹង ជា អុកម៉ូន ដែល បង្កើត ចេញ មក ពី កពិញ ខួរ ក្បាល របស់ យើង ហ្នឹង ចូល មក ក្នុង ឈាម ឲ្យ ក្លៀន របស់ យើង ហ្នឹង ដើម្បី សហការ ជាមួយ ក្លៀន បើ សិន ជា អត់ មាន អុកម៉ូន ហ្នឹង ទេ ប្រាប់ មក ក្លៀន ទេ ក្លៀន ក៏ អត់ មាន ធ្វើ ការ ឆ្លើយ តប គឺ ថា ក្លៀន ហ្នឹង មិន អាច រក្សា ទឹក ហ្នឹង នៅ ក្នុង រាង្គ កាយ របស់ យើង បាន ទេ ត្រូវ តែ បញ្ចេញ មក ក្រៅ កាលណាមានអុកម៉ូន ADH ហ្នឹងបានអីកលៀនហ្នឹងចាប់ផ្ដើមយកទឹកនឹងត្រឡប់មកវិញដើម្បីមកប្រើប្រាស់ក្នុងរាង្គកាយរបស់យើងពេលណាដែលវាសល់បានបញ្ចេញមកខាងក្រៅតាមរយៈទឹកនោមហ្នឹងហើយ
đấy rica được bao nhiêu kinh chân ấy ở lấy châu mà đo chừng ngữ hay đấy mang gì cả đó là chừng ngữ tận nôm prai nắng hay thua ở dương nắng từ chút nôm mà chan thua ở dương bạch chỉ tận nắng cứ bị miễn mùa hè đấy lại đây này được chưa ở chừng ngữ tận nôm prai bia bằng có máu tí riêng cai rồi bao dương bị miễn pi mùa hè thùng thùng tí muối cái pin riêng cai rồi bao dương nắng mình ai bệnh khu vực bao nhiêu nó mình ai bệnh trên được hormone để cái hai tha ADH ADH nắng ban đồng bay màu prà không khuôn dương nắng thuộc ở tự trên một cái tip pi mùa hai tip pi cứ đòi xa thì cái bệnh khu vực bao bao nhiêu bệnh trên là ADH nắng màu bán vấn đề cơ liên rồi bao nhiêu nắng vía mình ai vía ở hạ ca chỉ mỗi nừng hormone rồi bao nhiêu nắng cố vía ở thưa ca bạn được chứ đòi xa mùa hai cơ liên rồi bao nhiêu nó bị miễn tai nhá để thưa ở vía thưa ca bán đồng bay do ADH nắng đồng bay chơi top nên đồng bay cao mà ADH nắng ốc môn nắng đồng bay do pha và nắng được chứ nhé mùa hạt cứ đời xá cần tiền được chứ nhé mùa hạt để thông thông pi nắng cứ ở pi nắng bỏ pi nắng không mui đi chầm nóng pi nắng vì miền tây nhá có một có ở dưới miền tây nhá chỉ người từng nôm prai như hay thưa ơi tức là nó không khuôn rồi bỏ dưới nắng biết tới tay bên trên một cây ốc miền nhà nào cục cồn bị bán được chứ nhé riêng cây rồi bỏ dưới ốc cục chỉ tức thưa ơi bộ bọn này sở dĩ riêng bao nhiêu nó về về miền ca tập lọc rồi nhẹ rồi nhai nó không nóng thứ ở dưới cát này chỉ mới xinh xinh tam để dạy đây là khi ông đừng tập nơi to to mà tiến mà này được chứ này một ông dừng lắm á pi nó về miền pi một phép nó cứ thế mau pi khu cơ bản rồi bao nhiêu mình ai phải tranh là ông buồn một phép nó là bây giờ tự một prau bình bán ở cái liên về prau bình bán thì pi là sao cái liên nó về miền tây nhá về mình ai chơi tôm nơi đồng rời cá nơi ông buồn nè nên là thưa ói để dân nhang châu từng phần mạnh nó viết trôi trôi trên mặt tam tự nôm trên mặt cây là hot từ cái thang thưa ói dân nó miệt cả rạ thao chung nôm cứ biết bán đôi chỉ ở miền trung sầm rập tốt á phát châu từng phần mạnh nó hai chiều cả làm máu cay nó cứ trong từ mặt trường làm máu cay trong từ mặt trường đôi chân này non chủng ngư tự nôm phai nắng vía bằng co mau vì trắng thịt hay miên mua là hai nó to và xong xây tiết đôi chiền nè là bao nhiêu ha chấm người cả chấm người hai tha bạn thực chất chấm người sai và sát chấm người bạn thực chất depression cố vì ai bắt po từ chấm mùi nè ca phần lớn là hormone ADH như này cố thôi ơi riêng cái đồ bảo dưỡng mình ai tụt tức nhưng mà phải bạn đại được chứ này là bao nhiêu depression nó vẫn chưa dùng vậy rồi gọi bằng chỉ báo thôi có mèo rong có sai tập cho một hồn có phát tập cho nó này cột nhằm thực nhằm hay đoạt trường nhằm bắt trường vấn đề là mùa hè đời xa depression nắng vì mình chỉ thun thua của mạng thì cứ đời xa bên nào đại dương chỉ bà depression bắt tới nó cứ thả gặp bình khu của bà dương nó bị thừa cả là bệnh nhân á này được này chúng cứ tận nôm prai bà này gì ở việc sổ máu cứ thả cá đại riêng cai rồi bỏ dương mình ai tục tức pra ban được không riêng cai rồi bỏ dương tam đồng rồi cả cứ thả dương bị xa châu từ của mạng nó bị chết ta cần liên rồi bỏ dương nó bị bệnh chân mặc ra cho trên mặt này đó, này, đối với này bia khóc bia chủng người tự nôm phải em, này bữa sợ chủng người tự nôm phải em, cứ một co rồi thôi, nhưng nôm mà tra này nó cứ đòi xa, phải làm ăn này chít score vì tra nó nóng, riêng cài đầu dương đòi xa để mùa hè đối dương bọn bọn làm đằng này tự nôm phải em đòi xa chít score vì cài nó nóng chiêm mà dương nó bị mình mùa hè bọn bia đòi xa, có pin insulin ấy nó bị mình ai thôi cả bàn những thôi tra chít score nó nóng, thôi ai phải làm ăn này chít score nó cũng nó không chiếm thôi ấy. Score nó bị tin tức trên màu tam rồi vậy tự nôm thưa ai dương nôm tràn là ngay được chưa nè việc học nền trắng tự nôm prái cứ mình men đòi xa dương chậm này là hai dương nhầm chít score chít ai tràn là thưa ai dương cắt thì mình tự nôm prái cứ mình men thì thấy cô mình men đòi xa dương nhầm prái nhầm ý thưa ai dương tự nôm prái đây được chưa nè bọn phụ cụ tại vô cho bác nơi bàn hà nó ở việc bay chạy cho bác nó là ngay tự chúng người tự nôm prái biết tẹt tàu màu đòi xa riêng cái đồ bỏ dưỡng đòi sao có pin của bà đồ bỏ dưỡng chỉ muốn được liên đồ bỏ dưỡng vì mình sẽ cả nghĩa đòi sao vì mình mua hết ấy mũi không chừng nào pin nữa vì thưa ấy mình ai tục tập ban không riêng cái đồ bỏ dưỡng bây giờ đại dương nôm trên mặt trời chẳng thưa ấy chít ra thoa mà đá chít ra đại dương thì xa chừng này là ha đâu có xây tầng on châu tới nữa vì mình được không riêng cái đồ bỏ dưỡng nó vì mình chít ra trời nè nước nông sở hữu bao nhiêu con tái ạ có sáu đòi sao phần liên là bao nhiêu nó bị mình tranh là tức nắng vì mình ai tục tức nắng bán vì thôi ở dưới phần liên nó cho tranh tức máu việt đau y tới tám chết ra để nước nông riêng cài được bao nhiêu nó bị tranh một cái tiền rước cỏ thôi ở tức tranh một tràn phết thôi ở chiêm là bao nhiêu nó bị khắp hoặc chết tức thôi ở chiêm khắp
bảo mãn này ẩm bơ cái natri nó không chiêm với cái natri hay chỉ mỗi là potassium ấy nó không chiêm vào những việc khắp chiêm thông đã được cho nên bây giờ ở riêng cái một những việc chấp làm error đó cái nào để chấm luôn cái nào dùng nôm trên mặt trán thôi ai không chiêm rồi những việc can là chấm luôn bảo mãn này cái hạt chấm bơ chấm prai với việc can nó không chiêm vào những thôi ai cái nào chấm bơ những việc mình việc mình tuân theo thì việc sản phẩm để xa nơi là sản phẩm chiêm nơi để xa nơi thu ở sạch đông rồi bao nhiêu nó mới thôi cho là na tràn tuần để tivi bên tràn à con tai đó là bên là chấm nóc cana để dương nôm trên mặt tràn tết thu ở chết bờ natri nó bên can cấp bốn nó không chiêm bao nhiêu vì thu ở dương nó tôi chỉ bên là panha cái rồi có sản lóp rồi có thu ở bên panha cái trạng sạch đông ấy nó thu ở dương nó bên cầm lăng làm bài thôi cho là mà ấy bị trả nó về được kiếm gì chẳng thà thua ấy bỏ phong liên cài bỏ dưới miền tây nhà cứ đòi xa ấy là xa chết bỡ là bị khu được nóng chiêm vào dương đòi xa ấy là xa dương nôm trên mặt tràn chắc là phía xa mà chúng ta lại nó đại dương non nên như vậy tha chúng người tự nôm prai chúng người tự nôm prai tam tức tới chúng người tự nôm prai nó nghe chúng người quên là nôm trên mao nó cứ tha tự nôm nó cứ tha phía xa mà vì ở miền chết cái hạt chất bẩn thông đá bây giờ dùng thông đá bây giờ dùng tơ bọt chứa chất bẩn là nó không tức nôm bọt chứa nó bị tràn bị prai á ở dưới nhé nên là chẳng tới đó bây giờ dùng tơ nôm prai nó cứ dùng nôm bị tắc bị tràn máu thưa ấy à bảo man cầm hấp này tức nôm bọt chứa nó bị sao nên là bị sao bị riu bị âm miền sọ âm miền dây đó xong bây giờ chất bẩn là không tức nôm nó có miền tây này viên là chỉnh bờ viên là không chiêm rồi như nó viên chỉnh mà tam tự nổm nâng hai đại chỉ mua là hai đại thừa ấy nè chỉ người mà bảy hà tự nổm phải nâng chúng ta tất cả cái còn ấy nâng cường chẳng hay rứa mũi chỉnh ra nó không liên cai bao nhiêu viên tăng thịt calcium potassium natri ấy tăng oh bắt tay đó là bên là việc hấp cái này dùng nổm chỉnh mà tràn pe thừa ấy là hấp này chỉnh ra nó việc hấp của thừa ấy bệ đồn của bao nhiêu nó viên của panha đấy việc đã khâu trồng vã rồi có thua dương hot thua ở sầm biệt chiêm của bao nhiêu nó có việc lẽ cho tơ tam là dễ để dùng nôm cho nó bị bệnh chết tật ở trong cái đấy rồi cho nên chủng người tăng nôm phải nắng bia phong bị bạo của bao bia cứ chẳng cứ tha đòi sao tức bị chênh mặt tràn phết bị không liên cai của bao nhiêu đòi sao cần liên của bao nhiêu nó mình ai tục tức nó làm bây giờ một pha làm vĩnh làm bây giờ xa nơi lầm nâng chết ra nên nó không chiêm của bao nhiêu nó ở trong là có cái thòm đá năng hái đã thôi ở dương ca chân gia chủng người thức nông prai năng được chứ này suy tha chủng người thức nông prai năng việt tẹt tô mau pì ca hộp chấp ca y tế cứ ọt tì bọn ôn cùng vô chờ lòng chẳng đó viên mình men mau pì ca hộp chấp tì được chứ này mùa hè được xem để dễ khẳng lời chẳng mùa hè thông pì năng cứ thá đời xa nơi phần này khẳng lời cái trái chân chỉ pì phần này đó mùa hè đã thôi ở dương ca đã chủng người thức nông prai năng viên mình mùa hè cái trái chân chỉ phần này khẳng lời chỉ một phần này khẳng nào phần này khẳng lời ban đi tha việt tẹt tô tới chỉ mỗi một cái bánh khu ba rồi bao nhiêu the pit the pizza the ông lê đã cái hai tha gland nó cái tha pituit gland thyroid gland đó nó đã thua ở việc bệnh chân là hormone ADH nâng máu nó việc miền bệnh há đôi chỉ nó không là khu cơ bao đồng bào dân nó việc miền đôi chỉ miền cực bình nó việc miền là cái đồng kỳ đồng ấy nó việc chân máu việc scott lừa cực bình hormone đồng bào dân á cực bình đại bộ phận hormone nó thua ở hormone việc mình ai khai bán là nó có đời xa và nhà nó mùi tiết đời xa rồi buồn miền cái thà bây là dân thua làm nào tam lời sản phẩm tạo miền buồn trả cho ấy chẳng bắt bỏ từ đó khu của bà rồi bỏ dưỡng bây thời bắt bỏ từ đó là cầu bình nắng cố thua ấy miền tây nhà chúng người tận nông trại như này đời xa ấy đời xa vì mình ai cả nơi à cầu bình phong muốn ấy thì hãy chẳng bán á đừng ai mùi tiết cứ đời xa rồi liệu đôi nhà đam mê chủng người rồi địa sòng khu ấy nắng được chưa nắng có việc bắt qua tới chỉ mỗi nâng cực bình nắng vì mình ai cướp rút hết từng óc cướp mua hai từng óc để thôi ở bắt qua tới đâu cực bình này càng lớn nắng cứ chỉ mua hai mỗi để thôi cực bình nhưng mình ai bắt cá là ai đi hết đang bán óc mua đang bán nâng hai để có ấy cá chính chế chủng ngữ từ một vài nâng nâng cứ tha mua hết này càng lớn á hai để mình có máu đòi này càng lớn mùi tiết cái hai tập này càng cao nữa đời xa cửa liền đời xa cửa liền là bao nhiêu nữa về là viêm miệng bệnh hà cửa liền là bao nhiêu nữa chung cao tới cửa liền là bao nhiêu nữa nè bên chúng người rồi liệt cửa liền ram rai rồi còn nè đại pra thanam đại pra thanam bắc bộ cái hà sai ở phía bắc thanam thôi ở
cần liên là bao nhiêu cao sạc cần liên là bao nhiêu nó vía mình ai thua sạc một tiếp tầm mấy xoay top cho mỗi người sạc ca cho mỗi người gặp bình khu có ba dân đã bật trên nhà ADH mà nó vì mình ai sạc ca là mấy giờ tức là một ra với nắng đòi sáng cần liên nó vừa miền Tây Hà được cho nên mua là hết nè đã cả đại chúng người kro thằng nôm kro thằng một kro không cần liên được còn nè đã rồi liên cần liên làm ray được còn nè đã khôi cần liên sau cần liên đấy nó vì ai đã tông từ Tây Hà nó cứ thua rồi riêng cài được bao nhiêu nó bị error nên là đây cho nên nó cứ đòi xa chừng người mau bị cái liên này hay mối tiếp cứ đòi xa cái hai thai chừng người bật top mà cái thà bụi bùng vùng từ cầu đó để viên minh là cái thà genetic vì vì chỉ đôn chỉ ta mà nó có thua ao dương nó viên minh là tai hại thằng này nó đây cho nên cái liên nó bao nhiêu chúng ta tới về viên minh là chít môi cái hai thà bộ phận cà phê bao nhiêu nó bị vay cái này vay trở lọt top luôn ấy vì mau vay nó lừa cái pin bỏ cái liên bao nhiêu nữa nâng hai đó chỉ làm chóm để thôi hoặc là tiền nó bỏ dưới mình ai thôi ca bán nâng vì ca chân chia chừng người thức nôn và lại đà nâng hay mùi tiết đà nhà đà mình là phanh ha đi tha bạn thực chất người bạn thực chất ấy nó bị tẹt tông từ nâng này đối với nó chỉ mua là hai một viên nó cứ màu vì chân tay mình men màu pika hộp chọc rồi còn lại store để dùng nhằm ai nhằm ấy giờ nó bị khâu nên vì chừng người thức nôn phải mắc nên là chúng mới tận dụng phải cứ đòi xa chừng này hà ta chúng mới tận dụng phải nó cứ đòi xa chẳng rồi còn mối tiết ở bánh hà để mau bị hàng lớn nữa để miền thuê cao việc cắt khu ba ấy nó miền bắc bộ ta chỉ mỗi là cặp pin nữa để thuê ấy riêng cái đi cặp pin bao nhiêu nó mình ai cho cả là họ muốn được bán của các chị chị chúng mới được này nên là được chưa này còn tại vì mua hai nó cứ viên chẳng mua hai để thuê ấy cái là chúng mới tận dụng phải nó cứ viên chẳng cho thuê chẳng mấy năm mấy ở đằng dương đằng hà dương miên là chủng người tự nôn prai nắng thôi giờ mấy là bây giờ đừng ta rút sợi nhà vì miên sợi khác chủng người tự nôn prai nắng vì chân mò thôi giờ đừng nắng từ tam bây giờ ấy cứ tha chủng người tự nôn prai nắng cứ rút sợi nhà rồi bỏ viên nó cứ sầm quắp thung lũng bồng phất cứ tha từ lơ bảy hà để dương bọc chân tôi mà nó cứ tập tự nôn mà tràn nên là được chân ấy rút sợi nhà để thôi giờ dương thôi miền rộng tha dương sai tức lắm dương nhầm nhầm và mang châu tới cứ tha dương nôm trên một rải nhằm vào màn chỗ tới nhằm trên một rải từ trên không riêng cài được bao dương không một tháng ấy dương từ cả từ hai thì bị pi lít từ bảy lít tập phần đây riêng cài được bao dương không còn bằng tập phần đằng nhé phần tay đòi xa là pành hà dương nhà pành hà từ đồng phai nữa để xa cái liên bao dương vì mình ai tục tật nhiều bán vì chờ tới trên máu thua ở dương nó khoa chỉ tật nó không riêng cài cái là khoa chỉ tật của con khu ba rồi dương nó viên đừng tập dương tha vì ta phải dạy để làm ai thua dương mèo rắm thay dương sai tật sụt bụng co ấy chờ trong khi xa tật nắng làm ấy ao dương bụng chít tật tại cho nên rút sinh nhám cứ tha thua dương sai tật chán tự bắt chương chán là ngày hay bắt chương đến chán nữa cứ tha cứ nhịn nhọt nè bờ không tầm nạc ca tự bốn vì mình chỉ chán phần mà đấy nè phần đại căn là thun tới thun tới thua ao dương nắng không bị thay rồi hốt tự đo nôm rồi hốt tự đo một hai lít từ sai sập lít của miền này được chưa nè rút sinh nhám nó cứ tha thua dương tự bắt chương cứ tha bắt chương chỉ nhịn nhọt chia sẻ là về dục về đây nó cứ thôi khi dương nó kia bán đi họ phải chỉ cần lọc máu thôi từng ngược tự bắt chương lọc máu tự bắt chương cứ đòi xa riêng cài được bắt chương viên mình ai để xa là tự ngưng bàn nên thua dương sai để cho nên rút sinh nhám tầm khăn một phát rồi bắt chương người tự nôn phải nó cứ tha thua dương sai tức hãy bắt chương tự bắt chương tràn hay một to một máu đòi xa để dương tự bắt chương tràn và sân chia dương tập bắt chương tràn hơi dương bị xa tức tập lọc mau vinh làm bây giờ bị bột đỏ tới việc smart smart này thì ở dương nó mình sẽ chỉ hot nơi của màn đấy nó chúng người tự nôn phải nữa vấn đề bà dân chị dương mình sẽ thêm chất tức là về group mất thôi đến cái bọn dương nó là cầm hạt chim bọn dương với căn là khác chết ra trong phần màn chết bởi chết đến không biết đến vì thôi dương nó căn là mình rút sinh nhà mùi căn là thôn thường tới tiệt được chứ đấy thôi hốt tự đo đẹp lại tôi đua sầm lọc và xa chất mà là không chiêm bao nhiêu được phổ nhé, nên là cái chúng tôi là thua ai bắt bóng xong rồi đấy nhé, nên là được chứ đấy, rút nhà nó cứ từ dần, chỉ mỗi lần mua chấm nón, bây giờ dương bắt chất tất cả dương nôm chia phần trăm, chẳng hay dương ba thì chụp chấm tới đó, rút nhà nó cái nào open lại dù tới, thua ai riêng cái đó bao nhiêu nó khoa chất tất ram rải, cái nào khoa chất tất ram rải thua ai xây tổn hại tiếp nó không riêng cái đó bao nhiêu nó bị chập làm cả lại, vì cái nào chẳng bằng rút sinh nhà nó thua dương sai tật khang sai tật tràn hay riêng cái bao nhiêu việc đau chia phần trăm chẳng mẹ đã miên bảy hai chục người đau khôn chia phần trăm sai tật tự bật dương tràn này nó dương cụ tại chập rõ một pi bảy hai chục người tật nôn prai này này nó coi chỉ
rốt xảy ra đây chúng tôi tự nông bài ấy xua tha chúng tôi tự nông bài nâng cả lơ vây nạc là tạm bất tư chúng tôi tự nông bài nâng cứ ai cả là nơi khúc vây thằng ông bằng tay phía chán để ai cả chán nó cứ nơi vây chùm này vây vây riêng vì hà sạch nằm ở làng tới nó cứ tha nghiên chút bất tư bằng chán ấy mình mến tha vây vây không ai vây mình cả đấy chỉ biết thì rốt đã tâm những cái bạn pram bổng bối khai nó có miễn chứng mươi tương đồng bài được đây vì xí xong từ lỡ mô là hết đại bằng co láng cứ bà sân chìa viên bằng co láng đòi xa cơ bình nâng rực vào xa cơ liên rồi bỏ dưới miễn bánh nhá rồi xây nâng cố thức ai chứng mươi nâng cái cao láng được chứ nét cực vây được không bằng tay còn đại tạm ca sắc xa xa chữ rưu kết thai chứng mươi nâng trả tại cao láng nơi lưu mà được chả nâng này được chứ nét thưa giảm mắt đầm bay ai group pet đăng tha chủng ngữ nắng bia bằng co lang đòi bánh hà cột bính rồi co đòi xa cột liên rồi co đòi xa sấy đầm bay ai đăng tha đầm bay ai đăng tha chia chủng ngữ tận nôm prai phật bạc con đó nắng bị chậm đất thưa ca pin đất đầm bay rộp mùa hạt nào đầm bay ai đăng tha mùa hạt bia bằng co mà bị khang nào nó kia tam được nhận là kia thưa tè thuật tè nó cứ thuật tè thì mỗi cái chậm đằng thà tá có pin khu có ba rồi bỏ dương nắng vì ăn miên sản tập tiếp đầm bay mong cao nữa ăn muôn ai đi hạnh nắng rồi có đòi xa còn liền được chưa này pi nắng pi rupee hiện nắng việc xây pi khnề tam rồi dạ là cái ao nẹt chấm ngứa nắng bằng ăn tức nẹt chấm ngứa tá bằng ấp tức nè chúng mình nó oi nè chúng mình nó cùng oi phát tức nó giảm về pram từ phần mũi máu chẳng rồi hai bạn kia từ bông chim cái từ chạy mà mở bờ sân gì ấp tức nó không để giảm về pram phần mũi máu hói nó không riêng cay rồi bỏ dương nữa việc can nơi hormone ADH được kiểm như vậy nó nó ban đây thà gặp bệnh bỏ dương khu vực bỏ dương nó miễn là cả bạn thế con tay đòi xa cần liên nó vía ấp chạy tọt nắng hái ban đây tháng nắng thua ai bị chậm đất kia đằng thao ở đây mình men mau pi của mình khu cơ ba đấy vì mau pi cần liền để cho nó kia chậm đam thua cả chạy chỉ một nắng mờ mù hai này cần liền nắng ta cần liền nắng miền bắc hà ít ọt để cho nó kia nắng thua cả máy đi chuyển đến kia thọt là cái thà MRI MRI nắng nắng kia thọt là đằng tới đằng bảy mươi đằng thà của mình khu cơ ba rồi bao giờ mình đồng khi đồng bộ cái nơi người được ọt rồi có cái liên rồi bao nhiêu nó bị miên là bánh hà rồi lý rồi có miên xây đông ấy sừng cọp nó lừa cái liên rồi bao nhiêu nó ăn chẳng tới cái nào cái chạy cái mùa hè nắng được nè đầm bay xong thì than tha tá chùm người đi chơi chùm người tự nông prai rồi có mình mẹ nắng cứ thôi ca tay chẳng đầm bay ở đằng ta rộng mùa hè ở bên khơi ta việc bằng co mọc cái này là bằng lo hái bằng kia sản phẩm hái bằng kịp chi bào cái nào rồi khởi nằm một hai đầm co hái bằng cái thứ cá phi bào thế nào đằng này thấy chúng tôi xua tha cá phi bào ta chỉ mới tương đồng phái nó vị trí mình đặt phi bào chia rồi có ớt ta chỉ mới nó ai phi bào chia đấy rồi có thời nơi làm rai thời prà tham ô mười chỉ vật để chẳng đằng này được chứ này chấm lõi cứ trẻ chỉ mới nó cứ việc từ ở sai từ lứa một hai đầm một co là ưu tiên họ bỏ sẵn chia thưa cao vẹt cắt khu cơ bào nệ chủng ngữ thưa cao vẹt cắt khu cơ bào đòi bánh hà xây mùi rô khu cơ bào rồi hóa việc bắt bò từ cổ bình để một cái ọc môn nắng vì mình chỉ bánh hà đi cà nào chỉ bào khu cơ bào rùi hói chia sạch bài hói cổ bình nắng việc thưa cao làng vĩnh chủng ngữ tức nôn phải nắng viên nắng trở lọc mọc thiết làng vĩnh nắng thứ 8 rư cô này bánh hà bạn ta bảo ưu tiên họ bảo sân chỉ miền đông kí mùi đại việt đông nơi sọt tên lửa cột pin ọc môn bảo dưỡng nắng nắng dưỡng thuộc bờ cao thì bị chậm đất thuộc cao vẹt cạn giờ đông nắng chính mà giờ khai máu bờ sân cột pin nắng vừa vừa thò mà đã vào bến chỉ nguyên tinh đông prai nắng vía có từ lòng máu thịt đam bình hay nắng này nắng cứ ở sai tên lửa bảy hai đại cái thà mùi hải nam hay bảo sân chỉ mùi tiết bảo sân chỉ cột liên rồi bảo dưỡng vì miền bảy hai ai dẫn anh bà sinh dị dương thưa ca phía ba cái liền năng ở vị trí sát sáu ấy nó có bệnh hà chủng ngữ năng vía có tập lọt một bên này được chứ này ca phía ba chủng ngữ tận đồng prai năng vía tất cả phía ba nơi rước quân này bệnh hà đại bằng co là năng này vấn đề miền lệ cả mũi tiêm đôi chia cặp bệnh năng bà sinh dị vì miền ưu tiên ho vì miền
đồng kỳ rồi có miễn dịch rồi cả tập việc cắt giờ của mình đang tránh được chứ này riêng ta được bao nhiêu miễn sao mà tập làm bay bằng cả là của mình cái hạt ấy thì hành tiết tế nó vía chỉ bằng nhà mới đã mình ai chỉ ba chia thế nó riêng thời cả phá tháng năm chia phần trăm được chứ này và chạy cái chia cái miền là tháng năm mà giảm cứ về miền lệ cả nào bỏ viết đối chia ai đi hạch định học môn ai đi hạch chẳng đại ở tam phải dạ ở dương pra hay không được dạ bây là dương phi ba chủ ngữ nắng khô cái pra tháng năm chẳng đại tháng năm nắng cái miền là tham cái và phết bắt tọt không chỉ máu được coi chỉ bánh được có lệp như ngay được có miền ở tây mình chủ ngữ cái pra và phết chạ tiền như ngay phần đại chỉ tụ tới cái tràn tập pra và phết bánh châu không chỉ máu bánh tới thưa ơi phần đi chỉ máu rồi bây giờ sâu giờ xả chết nắng đại miền sợ rõ miền lệ nạn đôi khi chỉ mới được học môn để kiếm gì hay thả ai đi hạnh đại cả na vì miền nào có phép nắng châu tây riêng cài bao giờ riêng cài bao giờ nắng việc chun màu không chiếm chiếm chun châu màu có liên anh để xa tự tục vĩnh bán nhiều màu prà tới đăng ký bạch trang dừng prà dừng lô từ đó về để dừng phía ba là được cô với bạn hỏi dừng chụp prà tháng năm riêng cài bao giờ một cái nơi bạn học môn là vĩnh đăng ký chỉ được này chủ ngữ này dừng ai phía ba chia ba sân chia dừng phía ba chừng mua là hết đầy một co bàn là ngày biết xí xong từ lửa mua là hết một co thế nên là ngày rộp đầy một co lại nâng là ngày được chứ này chẩm lõi cứ tha ai phía ba bán rứa có lạc nặng lắc mình ai phía ba bán và xa việc bắt bóng xa mặt tiếp này cao bằng cả ốc môn phụ phết nâng là ngày được chứ này ở vậy đầy được chủ ngữ là cái hai ta bạn thực chất chủ ngữ depression nâng cô thua ở dương nâng miền là bà nhà tự nôm prai như này thôi chứ sai tự phật tự tra nôm mà tra phật tra gót phật tra phần tai bản nhà năng viên mình chỉ thông ngờ để cana để chỉ ba rước cua để thôi ở quận ở rom và quận mặt thom là vinh cho ở môn và quận tự lập một phiên là vinh bằng cá là các vinh ở môn năng bằng cá ban là ai đi hành tự lập mà vinh riêng cái một chuyện quật chụp tất cả phật tự tra quận nhà rom lên sai tự tiền này để sang khu quả đó quận bằng cá đoàn bà trên mặt bàn năng này năng nhẹ đại miên chứng với cái depression năng chúng bạn tập chân cũng thua còn visa tập chán à visa tập người sai còn khoa là ông môn một bên nữa nè rồi trên này riêng cài đồ bỏ dướng ấy số thằng cô thân ạ thế chúng mới nên nắng cô thân ạ tam bất tử cô thân ạ biết bị bả chỉ rưng mũi bị bả mệt tên bị bả trăng thai anh chơi p là dương phong đá tức chạy châu tức không luôn hai bia dọn bên là đập tụm cứ bị chân máu này bị chân về mình chân từ phía bị nón này chết rồi xem xem thôi ở riêng cài đồ bỏ dướng nông việt vì chỉ buộc chỉ bỏ là ngày chung cao tới của ai bớt sinh dịch quật từ chỉ ba đợt đó maintain nó có ai thưa ai quật sờ lõm rồi quật thưa ai phụ viên rồi bỏ quật nó cái thà step vì ông mình thưa cho là nào đòi giải chích ra thông mà đá cho là nào phụ viên rồi bỏ dưỡng vì thưa cho là nào bán có đòi giá để miễn sai chích ra cục cron vitamin cục cron tầm ấy chui sầm ruồi nơi cái thà cho là nào phụ viên chủng vợ bé đông sạch đông xem xây nó cứ tha việt trơ ca na chít rai để miền nó không có riêng cái mọi dương nừng còn tại đòi xa tại chít rai nó vì ở miền nơi không mà kia tha cầm rạch thom mà đá anh nói để thưa ấy riêng cái mọi dương bị error bị cột nạn chân hay mùi tiết thom mà đá chít không chim mà quá dương chít natri nó chít chít ẩm bẩn á vì thom mà đá vì không chim nó vì miền tập bị mà rồi sam sập ram tới mà rồi sai sập ram milligram nó không chiêm nữa nè không à không một lít á nè không cầm rất quan nữa đây phần tai bên là để dừng nôm trên mặt trán thôi chìm vào lại bên khác nó không chiêm dừng trán về nhá về lắng tới đó rồi bay lướt bị rồi bay đến không chiêm bao giờ nó tham miền tây hà thôi dừng nó cứ ai đua sầm lòng bắt mà đây đây là chìm vào lại càng càng nó không chiêm dừng về nhá nè nó có chưa tây hà cực nặng bỏ nên hôm nay hay bà sân chia bông ôn miền rốt xỉ nhà được kiếm gì vậy chăng bà sân gì dừng miền rộng tha dừng miền rộng sai tật sụn sụn mòn sụn phong co trong tập pizza tật tràn chăng á nó nghe dừng cua tài hay tật bọt chương tràn tật bọt chương tràn rụng khăn nơi đầm này bọt dừng về dụng những dừng kia nhà bạn tràn chăng á dừng cua tài tới chạy chìm mũi chậm tật tới say rồi mới mới ta dừng miền bản nhà tận nông phái nó rước cọt pro tha chìm mũi tận nông phái nó vì ao dựng đăng tam rồi dặn từ thua dựng sai tất chỉ muốn nâng bật chứng tràn nâng ấy bà sân chia dựng trong đăng tha chỉ muốn tăng nôm phai nâng rất có chỉ muốn tăng nôm phai mắc bên là cái bị chết mình tự bình tĩnh tăng nôm rồi bao dưỡng tăng nôm bao dưỡng bà sân chia chỉ muốn tăng nôm phai bình tĩnh không tăng nôm viên là miền chết score không nâng
phần tai bờ sân dìa tức nôm phái ổn bên chết score được nông thì nè hay thêm từng xong vậy ta chết một lần cứ miền tây cứ về miền tây được nông tự nôm mà dương tiền tam tự nôm dương thì cái hai tự nôm sạp đi nè ngày tự nôm sạp đòi xa ấy đòi xa dương nhắm thì xa tất tràn hay nôm mà tràn mà nó cứ tham bị chết mà tất tất á chết một lần gặp chết mà nè ngày anh nói cái hơi chuẩn bị tự nôm sạp phần thế đòi xa dương thì vậy to to khi mà cứ chia chuẩn bị tự nôm phai nè đòi xa cô dương vậy chẳng tới phần thế thiệt tự tử đòi xa dương nôm trên mặt trời mà thôi cầm hấp tự nôm bao giờ nó về riu trên thò mặt ra nè ai tôi tự vĩnh thôi giờ không chim bao giờ việc hạt chim muốn nè thừa chết rai nó không việc việc càng khổ nè càng khổ thò mặt ra thì cái bao giờ tất cả chết rai phần thế không limit việc thò mặt ra cái nào đã việc mình lùm nâng ổn mình balance hỏi vì chấp làm error group cái này nữa xong bây giờ bắt đầu của chẳng đấy chất potassium nó không chiếm bao nhiêu nó cần là việc thoi cho được của việc cá nó có thể tạo tới chỉ mỗi những trường hợp đúng bao nhiêu á được chưa này ở nó có chỉ là thế này cột nạ bờ nhĩ tha ở việc cột nạ việc kháng việc mình chỉ cột nạ kháng tầm anh đấy phần tai việc bắp bò tới chỉ mỗi những ở rong của bao nhiêu thua ở dương nó bạn thực chất thua ở dương nó mèo rong tha rùng khan không chỉ vật luôn nơi bao nhiêu quân đội phim này cao luôn nơi bao nhiêu bị thoi cho cứ đòi xa kinh ở khu còn kinh ở ban thì kinh ở ở trại rồi thà viết thua ở dưới nó sai tật hói từ phật tật hói mà tính tới tầng ngược từ bọt dưới tội bờ giờ mình chẳng thấy những thứ bọt nào thứ đạo hằng đừng khảo này vì chẳng đời trên này thua ở ba nhà chồng người nó bị thua ở rụng khan được không là cả ruột nơi bao nhiêu nó ấy bờ sân chỉ dương phòng bên chết tật đời thà dừng nôm chân mau cả lá lít dừng phát châu vinh cả lá lít bán anh nói ok riêng cái đồ bảo dưỡng về mình sợ giờ thừa tục mà đấy nó phần nào vừa chúng ta tới dừng ở bàn phát tập krum nôm chân mà tràn bê phát vi riêng sơ vô thừa ấy riêng cái đồ bảo dưỡng error rứa cò nẹt khác khơi những này chẳng những là quá chi tức dừng không bị sa ở vị tràn không bê người tầm mũi nắng không cùng bên ở vị tràn cố chỉ bằng hà này thừa ở dừng so chi tức được nông riêng cái đồ bảo dưỡng tiện anh nói đời trên này chỉ rừng môi đại vì chúng mới nó tha ở việc cai sát hại việc mình chỉ cai sát hại để phân tay việc rụng khan thấy việc trơ ca tìm tia không gặp chỉ bàn nó trơ ca rộp nửa rước quân này bàn hà nó ở bàn cho bác lo đồng mấy thứ nên á thấy bột luôn chúng mới vì chỉ mình đất trừ ca tam đan đồng mấy ở tháng năm để chúng luôn nửa ông muốn ai đi hành nó chỗ mà đồng mấy chỉ một trăm không một ngày trời bàn phẩm án đo khi mình rồi giờ bây giờ không gặp bằng ông môn cho không riêng chỉ một robot dương được cục tọt tọt cứ còn miền tập kết năm crop đồng bây dương lẹp cho tới chấm luôn đào giờ ông môn là ai đi hết năng năng này ok đôi chân này chỉ mới nâng bóng ổn sừng không nào bóng ổn vô bây giờ bằng nhà chỉ mới nâng ngay nè chỉ mới tăng độ phai nâng việc không bây giờ chỉ mới tăng độ phám chỉ mới tăng độ phám bây giờ một co láng đòi xa chỉ này hả lifestyle robot dương đại dương nhắm lời pizza lời chip score tràn pe chip em tràn pe vừa ai việc cần chiết score chia phần trăm được không chia bao nhiêu nó bị bắt bỏ tới đó nên riêng cái bao nhiêu đời xa có bình insulin bao nhiêu nó vía vừa cả khu cầm làng thì mỗi tí đời xa mua là hai xem xén có bình lủng pe nó bao nhiêu nó vía mình ai bằng cả insulin bàn chung cao tới vía bằng cả insulin bàn hói vấn đề insulin nó biết vừa cả ắt cả cao cả nó vía mình ai vừa cả bán mình ai tôi đồng lý chết con là không chiếm những bán có bằng có áo dưỡng cá chứng với tương đồng phá em được chứ này tương đồng phá em chứng với tương đồng phá bóng phôn trời bài chạy bìa đánh là ngày mùa hát bìa bị khóc này chẳng vì mình mẹn màu bì chùm này hà được của ca y tế tương đồng phá nó cứ đòi xa chứng với đã bắt bỏ tới đói cực bình bỏ dưỡng chứng với nâng cực liên bỏ dưỡng rứa có ở rộng bỏ dưỡng nè đại biểu bảy nhà depression nữa, rồi có đại sa cái là bụi ẩm bồ đồn ta những vật lộn miền là riêng cài đồ con nữa, cái là sen một con nữa, việc phải chăng cho mỗi người riêng cài một luôn ấy nhá, để thôi ơi quan cà pì bao nhiêu nó thò mà đá một quan cà pì bao nhiêu mình đứng mình đẹp đấy, dương tay để miền một quan cà pì riêng luôn, con tay một quan cà pì nó vía vay chở lòng cao gì cả đồ bọc đồng bền bao nhiêu cần liên là bao nhiêu á cần liên là bao nhiêu là phải thằng lơ cần liên nó phải thằng lơ cần liên nó cái hà có chia một phép một cái hà adrenal gland nó adrenal gland nó chỉ có pin mũi phép đoan đôi chiều có pin là không khu các bà bao nhiêu này còn ta cana đại bộ phận capi là bao nhiêu về vai về có pin nó về vai chở lắm về saman ta chỉ mero pro cao gì cả này có pin nó hay chỉ mỗi là một phép mero rồi có virus đại về attack cho mà không khôn gì nữa về miền lệ nặng điên thế này chẳng thay bộ phận capi bao nhiêu về vai chở lắm
vì vậy chỉ làm tọt này ấy tôi ở bị khôi bát tiên đó khôi bát tiên nó bát tiên nó bị mình ai bắt cá nữa điên bán tôi ở dưới trên cao bò dưỡng air được chứ vì vậy phần này đôi chỉ phải là chủng ngư lupus chủng ngư lupus nó bị tẹt tông từ chủng panh hà đây cái là chủng ngư đây là bọn cá pi khôn dưỡng nó vừa vậy thì ấy vậy phần này và nó bây giờ dùng bánh sệt rứ vì mình ấy nó phần là dùng chỉ làm bánh cái này ấy nó chỉ panh hà mới ăn che bát tiên bà ok được chứ này xin cảm ơn bông phôn vô chứ ba hai năm pì bảy hà tự nôn phải em chỉ muốn tự nôn phải nắng viêm miền lệch nặng khóc nia hay cô chia sầm nắng đây chỉ muốn tự nôn phải nắng viêm cô mình xây chia toàn cái thà pin để dùng bộ máy đây viêm mình xây tràn bộ máy nè được kiếm để dây xa lang chẳng cứ thắt mũi không chìm nón mà được pì mền phẳng phẳng nè bản viêm lệch cả chỉ muốn tự nôn phải nắng mũi nè còn tại bà sinh dị dân nương té dân ở đường tháo ở sân chùa bờ tây của mình đó còn là không mình tiếp bếp này gọi phải chụp người tướng nôn bài nó cái đó miền tràn chụp tràn này này còn là bờ tiếp tây chụp người chụp người tướng nôn bám chụp người tướng nôn bám vía vía miền tràn này miền tràn miền tên này vậy là dân cuối rồi bỏ nó cứ chụp người tướng nôn bám này để cho nên dân bờ tiền là bọt lòng để trái nick trong còn tại bom ôn mùi chùm đốn quật cột lọc xuống nhau mà bánh hà tương đông prai về chẳng mạch chùm với tương đông prai nâng về mạch lại chẳng lắm nâng đây chứ nét nhau cô xâm bạch thà dơ bà thiên đồng bọt nâng dơ máu bộ xe rái ôi đừng ôi bom ôn dơ chứ bà ôi thà bánh chạy bị đạch bị khí niệm nâng này có mọi người dơ chứ lõm thấy nâng này càng là dừng dơ luôn chẳng tới nâng chưa đào tuần mùi đây bà kia này dễ ông kia chỉ mới tận nôm phái dừng vô là ô chỉ mới tận nôm phái à nó vì mình men mau bị con hộp mình tê mình men mau bị con hộp phái pê tê mình ấy tê hộp phái hộp ấy nó vì mình men thua ai cả chỉ mới tận nôm phái thế vẫn tái vì thua ai dừng cả là chỉ mới xây xây đôi chia chỉ mới lợi chiêm chỉ mới kẹt bể đôn ấy chẳng xây xây chỉ mới năng này từ chỗ này chỉ mới tận nôm phái bởi quật cao thì người ta muốn price cũng bật tốt quật thắng mà vì này nhắm price cho nên bị chân một mẹ đó nha đời xã mua hai đứa kia một đứa rạp hàng lưỡi chân mà ok chân bông ôn miên sầm nuốt ấy có xong chơi đại tăng chơi sầm nuốt tới bờ sân gì đấy nhưng mình thấy chắc nhầm là người chơi chun bông ôn nơi chấm sầm nuốt bông ôn là ngày hay cô bông ôn là đã chơi sầm nuốt nó có chơi chấm này muối không cả chơi được đấy khi này tôi mình tìm mọi đấy chúng ta bông ôn chỉ ngó bông ôn khác cốt co cốt đằng đá bên đây cốt xua là mấy chia bây giờ kiếm chơi tới cốt chơi một nhưng là mấy tới phạm bông ôn như này nó cô như thế mình men cốt xua nó cốt sắt này cốt ở dưới đấy nó chúng ta cốt dưới đá bên cốt trong ở dưới nữa bộ sợi là mấy chai chia cái đầu chun bông ôn chai khi này là ngay trong mà khi mình gì thay dương được học nét cứ chia một hạt rô xa này được nhé dương chai nó rụng đấy khi này tôi mình tìm mọi tới hay nhóm cô xong khăn tay phải tốt phong đấy còn cả nị dây nắng bờ sân diện những ca lừa luôn không chỉ ấy pro tha ca nị dây không lái để mình mẹ đôi dương nị dây nó không là clip video clip ấy xem nhưng tôi cắt to đi trong biển sân đấy ấy đi trong mọi việc mơ mao việc professional đấy nó thằng đá dương nị dây không ca lái nó khơi ấy nị dây nắng chết ấy nị dây nắng được chứ này mình bán nơi cơ tha phong phim ấy tràn chấp chọn ấy đối với nó video clip xem xem đây là ngay chẳng từng khám đã bỏ vốn có khám tay phải tốt phòng này và chắc trong trong đằng bơ mơ ta bỏ vốn miễn đạt sầm nua rồi xây nơi này nắng lực trong mơ nơi laptop mơ ta vừa lực này đôi chia Facebook ai dừng mơ khơi nơi laptop để tràn chiến môn cao tìm muốn cô ấy sau đó ấy về là cái bật lại rồi hai nó mơ được nó này nó cái khơi đo rồi học tập buồn sầm lúa bom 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 hay xua sắt tơ sầm lúa lo lo cô ấy chạy làm lại này còn tại cô ấy sau đó cái bật lại rồi hai bằng cái mơ nó từ lửa phồn nó mà khơi sầm lúa nó hay ăn bàn chay này cô sầm tô bom bom nó lấy lực này khi ông chia bom bị sao bom sk của cột gặp như thế ta dân cô tại mơ nó khả năng tụ sập đây rồi bỏ dướng khả năng cứ thắc khơi những bà những ai khơi này ok chắc em của xâm an nơi bom bồn là để nên nó comment rất là mình sủng đuôi ấy nó xong chơi đã mất bà bella bella chị bà hai nè Rosalinda chim rệp xua bong bà con chim rệp xua này bà bong bong cọp này other people are watching ok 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 khiêm xong xua cây bật thiên là bọt bạn bong sk chẳng chẳng xua sẽ cái cây bật thiên là bọt luôn nè bờ xua cây bật thiên là bọt xua ban phần tay
cũng xưa rừng snai ha nhỏ cháy. Ok ok ở lại các em cùng cùng về mưa mưa ok bong sang khi miền bắc nhà chiêm trình tam cột chọ mê trường khi rock mê chưa đó khi rock mua là hết mình khơi sao khi ông tới chuộng doctor rồi hai tại quật đằng đá rồi hai tại quật đằng đá tại quật mình đằng đá rất là giảm mấy buồn bà nâng bánh hà để chân chiêm tam của chọn chướng nhóm rộng mù là hai mình khơi mình xong này ok chúng ta thứ bánh hà bóng chia bánh hà mùi để tam được nhầm đấng cương chê để dương chân chiêm tam của chọn chẳng nên nâng cột nhầm cua tại rụng lực đá nè để bên bánh hà chung người tự bông phải em được có lực chết khó không chiêm chẳng á bông bông cua tại thay ra xa nơi rình cài là bỏ dương ai copy nè đầu tay tràn một tay chia sẻ cứ thả thay ra xa nơi bạn trường đồng hòa dương nâng là trường đồng hòa dương cứ dương tới thay ra xa ở bạn khăn mình tên rồi thả là tam chấm đấng bong sk bong để đạt sự nổi nâng á còn bên là phải nhà chết score khu chết score nó không chiếm á thưa ơi ta sai sạp nơi tam trong trường đồng hòa quân nâng cứ thả về chốc sau này ta sai sạp bạn đi thả rồi nhớ cái này đại dương bắc ấy đang vừa tràn đất sực sực nè đại chỉ mới cái tương đối em được gọi chết score lừa chết score nữa thua ai ta sai sai nó tạm trong đại trong chiến nó vừa ở ở từ vừa rụng nhồi từ dương này bờ dương thông bản chúng ta mà tích dương chưa thêm được chứ này mua hai đại thua ở trên chiêm tam của chọn nó ở vậy đại kim son là thám kim vậy đại kim kết nó đời sau kim đang bọn chết score của bu làm đại giờ dù đã hỏi chẳng bị ai ở chúng ta tới bọn đã bộc rồi có vẽ sáu chương trình viết rồi có chụp sách người ta dùng chụp bút chương bọc tới sáu mùi hái dùng ở trong bảo rằng đời sau dùng ở chữ đời sau đời sau bảo trong chương bao giờ nó viết sách á này nè để lấy chữ score của bút chụp một trăm từng đồng bài nó cứ phía trên cứ trên sách trong này trong chương đời sau ấy chim rập từ đó rồi có thôi ở đời sau bảo sao ta mà trong trong hàng thay càng cao nó ta bị chọc sao vậy nâng này nâng của ai chỉ mua hàng chẳng đại ta mơ nâng này hay rồi có chúng ta thấy bữa ăn mình cắt chọn cắt ấy thế chẳng nè là miền bắc nhà chẳng chẳng nè bắc nhà là chết có phụ nâng cua tài thay ra sao mà chưa ngồi đi mình tên cứ cắt xong bây giờ dân cắt chọn đại chọn trường của dân nâng cua tài phòng bảo dân mình tên bữa ha cái là để dân cắt tới việc tập bảo việc việc chân chim rồi có việc rồi gia hay chẳng việc có chia chừng nè là cái thông mà là đối với bọn phụ nữ để miễn chích score phụ nữ không chiếm không khôn nâng cua tài thay ra sao bạc chương dương ở bàn lõ vẹn sẽ bày chướng của vẹn sẽ bày chương ná để ở việc không thể bố ở việc ca phía của mọi người nghiên cứu lật cả lại trong chương của bọn chương đưa chìm xét côn chương mê chương mà dưỡng cả nà đại dương mình tập bảo nơi mà đồng thái việc rõ chìa việc bữa sinh dìa chích score bọn dương dương mình ai ra sao nơi không rất maintain với nơi thông bản án vì chỉ có khu những vì anh mình chia tay mà đó thôi chỉ ta rồi đây rồi lui to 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 rồi hốt đó rồi cắt sân lạc cắt ấy tiện anh nắng nhẹ đây chúng mình tương đồng phải mắt và đối với này đoạn hai đoạn tiếp của cụ tài lực tinh chất ở bông phôn thay ra xa nơi ở bạt chương như là bàn lõ nè nên là bên bàn nhà tương đồng phải em và lấy cái nhóm to mà tiện sợi sóc chim rệp xưa lục bị chạm bình tân chun po lục sọc phèo lo ban o cồn na nương ngày ấy khi mà này cuộc nhầm cuộc chẳng ai bông bông miên sọc phèo lo này nhưng mà chạy đồng lệ này ở bài đẹp nhầm đằng nương ngày chạy đồng lệ khi nào tôi bình tâm màu phía ban đôi chia dừng snap thoa đấy mà snap thì tí sọc phèo maintain tới bờ sân gì bông bông kịch ở việc maintain phía ban đôi dừng quay snap thoa đấy cái này dừng snap thoa chán dừng vô làm bị ba bon ấy giờ mày nữa ban tràn đối với này để dừng chọn thuê một bữa bám nó dừng dừng đằng luôn dừng à dừng đằng thao anh ấy chỉ ạ có sau là trận chụp cực và phản hà nó là cái này cần chứng vì chỉ ạ có sau là trận đối với này dừng tới tại bằng ca nơi người ta thua cực ở đây là chỉ với chỉ miễn tràn tràn nó thôi dừng sưu luôn dừng chụp nó dừng chụp cực là phản hà cọ đối với này đằng này về bóng bóng tạm đam là anh ấy tiếp xúc với bao giờ nó cứ xoay vô nơi bằng ca nơi chấm này đằng chấm bằng ca nơi chấm này đằng ca nào bóng bóng ca thay nơi chấm này đằng với là ưu tiên họ đôi chìa
bông bông quay pizza chấm này hà chắc làm là nhâm làm được đâu vì em chỉ thò mà ra chứ bông bông chấm làm nực thôi làm ồ và đấy em đấy việc thừa ở bắp bò tới sốt tiêm chè được chưa đấy bông bông ai đăng luôn này bàn nó về nó anh nó biết được cái này chẳng đấy được này ok ok Rinda Kim chim rệp xua lúc chim đất ba chim rệp xua bông bông tưng ngon ngay chim rệp xua đôi khi nè nè vị chân na suôn nét đẹp miên ca cả chọn đây trường chia sẻ nhà miên lôi cạ chai cha nè ngày mình đang chăm tăng bị tôi mắc chăm cô đi chân đá chăm cô lọp lư cái chân đá hay cô lọp mơ chọn luôn anh đá bên tay chúng ta tới ca chọn là bình đầy đừng óp bên nào không có ba lọp miên lôi mà riêng mình men chân thấy hành động về chiều bộm rai bộm ruồi này sợi riêng bao dương chỉ có tới khảo xum không riêng cái bao dương nâng viêm viêm mình cướp rồi còn viêm mình lo thứ ai như chẳng đây viêm mình sẽ phải hai tiền nâng viêm mình tệ tâm tới chân mũi nâng lùi cả tệ và nâng ai xin lỗi nâng thứ ai nhầm được hơi nhà cả vì nhầm tôi đấy nữa nâng ai xa mơ mơ miền cả gió của man nâng ai ta tam bết nơi ta lùi từ đấy rồi vị chân asuan và bản top vì chặt năm covid đọc bổn buồn khi nhóm hạ đôi chia propon ca việc sao ấy để ba để dây pi tha propon ca việc sao ấy khi nhóm cô đôi chia mình vô đây thom đã thưa thưa giờ mấy đồng bây giờ đang tha propon ca pi dân sao ấy tam bây giờ này thom đã pi tham covid nắng bà sa dương ở miền trạm thế bà sinh dịch covid dương vi cho mà sinh thông lời riêng cài mà dương nắng thua ở dương nắng chúng người cần là thôn và bà tam chúng buộc nhóm em tham mình men bia sau đấy thôi khăng thôi bị khăng này khăng chúng buôn covid nắng đó bàn tay cả sau nắng chúng cao tới dương của con tại dương tỉnh chẳng lẽ bàn tam tam bất tới bị mình men sau mà bị chặn covid một tí nó ngồi vậy được nhầm đấy hay thôi mà đã mới tiết dương pin một ngày tới một ngày tầm là dụ bao dương cần lại ra vì bọn xong bây được nhầm nó pin cho năm từ mình cho mấy năm đến cái mèo rồng tha sau khi bao dương nó mèo cầm lòng cầm hai những cái là mèo rồng thật khóc cái này bạn này đôi cái này mình chỉ chuyên cái này thôi đôi cái này phải hai chỉ tại sao vì bao dương cái chẳng đó này hay mới tiết bà sân chỉ trong ở bộ phận cà phê bao dương nâng khăn nâng mình men bởi sao mà bị chặt covid nâng tê dừng nên tê sao vậy đó vì mình men đi dừng trong phần rừng về vinh nâng tam bây giờ để dừng từ kỳ xa nơi chỗ này hà bằng cục ron miền đại ca tham miền quân phía miền ngoại từ miền tràn hay chỉ mỗi dừng hà tháng ngày sầm khăn một phút dừng hà tháng ngày ở phía bắc chỉ mỗi phía nghỉ nâng đầm bởi ở bộ phận cà phê bao dương nâng bằng khăn á nâng ngày nâng chỉ rừng đại này và bà tỏ mặt tiết sau đi mông chìm rệp xuống không môi lì bên tai ở quân sầm ram nhà tì sọc phía bạn ở quân tràn ở quân chìm xe nhà đại châu ruộng khả năng cả tam đàn bỏ sk dưỡng nắng kim cô sum ở quân đây sk đã miên là dụ ca rồi hôn mà lo bên ní cô ở sai từ đó bom ôn là control châu ruộng khả năng cả snap trong ca chạy làm lễ như này bà sân dìa bông phôn ông biên ca châu rùm vì bông phôn thế không ca nghiệp bao giờ nó có ông biên thực chất nước khuyên hợp hai dìa ông biên phải giáo xâm hợp bông phôn cô dương cô thế này tạm bất tử nhóm lô của sát ca ra yên cư tạm bất tử cư lũ bố lạc nông chìm hiệp bông nơi rõ thang ai nâng ca nghiệp cư tạm mù mì nhất bàn tay đòi xa tức chất bỏ dương nó khơi thà dương chỉ làm hàng cua xa tầm muối ở vậy để dương che ở vậy để dương chui dương cứ tự khơi thà sừng cung bỏ dương cả vô đằng pi sọc phép năng là mình cầm rắn chẳng á đối với này tới dương của com chậm lại về bờ lia đầm bay thôi bông phôi năng vô một tách đo một tách đo một tách đo ba ba máu dương đừng cục cục này ai che cái phải nơi cả tầm lọp nơi cả ruộng nơi ấy nữa vì bạn trả chẳng hay bạn phụ nhóm nắng cô chết tầm biên cái là đòn người ta thua cứ đòi xa cái đây sờ lạnh thế khi mình vậy rồi tròn thế cứ đòi xa cái đây sờ lạnh chim phu mà cô xa bỏ dưỡng á phụ nhóm nắng như vậy nó có ở miền bàn chỉ prạ cầm rải khi bạn từ là bảy chục mỗi thế như này còn tại trong trái đồng lệch ở bóng bồn dừa ở vậy thì dừng chạy nữa như này mà chẳng xứng không đâu bóng bồn chui control chui bắt to tiết như này hay chui trái đồng lệch
từng học này tới và xong học quân nâng ngày sọc hát sao chìm rếp xua lực rưu phẹt ba chìm rếp xua nâng ngày hoang hoang lực rưu phẹt ta tức nôm prai nâng tức nôm phá em protein đôi khả nha tê ơ rư tê tức nôm prai chìa mối nâng lực rưu phẹt ta tức nôm prai nâng tức nôm miền protein đôi khả nha tê và tam bất tư nâng nông tức nôm bà nị dây vì tức nôm nè thò mà ra vĩnh cứ thá protein nó cứ miền tích tụi bổng phật sơ tại ọt miền nâng ngày ấy nè đà miền là chủng ngữ tức nôm ám bằng miền protein phân tái chủng phố nè chủng ngữ tức nôm phái cứ ọt miền tê mù là hai tế đời xa via tức nôm ám vì thua ai khôi nơi tầm rong nôm rồi bỏ dưỡng để thua ai protein nâng via chlong cặp tầm rong nôm rồi bỏ dưỡng chanh mau không tức nôm bây giờ dưỡng bình tới nâng miền protein nè đà tức nôm phái tôi tới bánh chim phu này đã tới nôm phái ban đi thật tầm rong nôm ở khâu tì con tai vía còn tại vì mình phải nhà error nơi lơ cực pin này tầm rong nôm nắng vía mình chơi top chỉ mỗi nâng cực pin khu ba bao dương tầm bay bằng cả xạ cả khnia chỉ mỗi nâng hormone adh được như như vậy nắng tầm bay tầm dọc tất mà pra nâng không liên cài được bao dương là mình được chưa nè ban đi thật tầm nôm phái ở mình khôi nơi tầm rong nôm tì nè tầm rong nôm vía cho cứ ban lo vía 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 còn tại protein ấy bây giờ mình ăn chân xong cắt tạm cặp pin tầm rộng nôm dương màu tự nôm thì này và đối với này bị khóc này chẳng hạn này xong vô ở nhịp phần tới hay phần là thom mà đá nó không tu bay dương mình nó dương thom mà đá chứ cái này và dương pin đất chấm luôn protein nó không tự nôm nó cô vi miên này phần tay vi miên tích tôi bằng phát đại cái hơi thở acceptable đại cái thở cắt ở này lướt lẹ nhá vì mình cua ở nè bị tích tôi nên bởi thay ớt xót cả bóng là nó cứ chìa chìm loại ớt trong trời á nên vì miễn tận tại vì miễn không cầm rớt mũi đá thò mặt đà đã kì hơi thay mình men chìa chùm ngữ và và chân ta huột xuất đây lục bóng ta chùm ngữ tức nôm và em cả lãng rỉ dạp bên phần màn chân nắm bằng dương trời chạy ăn xử linh và xử lúa nắng lọ và thiết bất tử mình ở sài tư phần màn chân nam được của mình phần màn chân nam thì bây giờ tương đối với em đo tầm nạc ca để chạy insulin nó ban đây tháng vì đo tầm nạc ca vì thun thương ngô hỏi này hình chẳng á xâm đối cứ lo mình tên bà xanh chìa chẳng bạc trong bàn lực tức chất ở bông ôn tay tệ cụ tại bình đất chiêm bình đất sọc phim chỉ riêng rồi của mỗi khai mà đoan rồi có bay khai mà đoan không phải chẳng chẳng hỏi nó gồm ba mà đoan chẳng á vì là mấy ấy xoay dụng ở khơi thật dương miên bánh hạt tương nộp em rồi còn chẳng biết tương nộp em bảo sẵn chìa cana dương rô khơi căn tài chắc căn tài miên gà tha ở các đồng bí chi ba nâng căn đã bàn chia sát sá báo ai chia sát báo tổ lọc mọc mổ rôi phía rôi đôi đào bình bàn đôi chìa tầm lạc ca gà tha bình đài bình tích nâng cứ thay vì tấp những rip chấm ở đàm khai thời chia chủng ngữ tương đồng phạm đi rồi cho nên dân thôi cả phía ba phía trăm một bên tam rồi dễ đã dân plug đồ nơi tầm lọt luôn nơi bao dương tôi tới bên bà xanh gì dân mình bị nứt sau khi ban nên tục là hô tôi đó tầm nạc ca môi đời vừa hai thật nguồn hỏi ở nó ở cặp bên lùm pen bao dương nước việt thôi cả sân thà thôi cả ban mười rồi phía rồi hỏi ở nó đại khai tới tái prà nơi insulin này nên anh biết aside từ lứa ở giữa đại dương cả chục người đang bị cảm tại vú ok này cả thua ở insulin đang bị thua cả làng bên những căn là tích anh đang đối chiến tôi đã phá chục người insulin bị cài tao gai tôi đã chạm nên anh tôi đã chạm này anh sầm nó cứ trong trái bán đi bởi cho ở bên trong tất cả nhận đều đo đo đầm nặng cao cái đo đầm nặng cao thì bay á nên anh đầm nặng cao cái tham lủng pe nó bao nhiêu nó lên thua cả bàn sân ta một rồi phía rồi ấy bạn cứ chạm làm và phải chạm như này bạn hay bà sân chia chẳng bằng khi mình dễ hay này dễ tiết bông bông của tại tôi bình đất sọc phía chia bị chấm ở bàn chia nhức nhóp bà sân chia dương khơi tha miền bắc hải dương chia cần chấp cần chấp chấp chia nó như này ai tục bị bàn bạn và vậy cho nên suôn rốt tự nôm phải em nâng tự nôm phải và nâng ngày rốt tự nôm phải em thì mới rốt tự nôm phải nâng ngày vì khóc nén nâng ngày
ban này tham ấy chọn đơn thà việc miễn kịp không có thể giảm mấy nữa được khi rải rác càng lớn chẳng đấy tận nôm pai nhưng mà tận nôm pai vì mùa hai không có nên mùa rồi phía rồi mình đấy nữa này nhưng còn thật hai mình thích đó tận nôm pai vì đời sao phần phần cái là ông buồn là bao nhiêu vì thôi cả mình xa cả cái này trong một mình cái liền là bao nhiêu có bằng có ấy cả là chúng mình đừng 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 mui không chấm nóng pi nữa bờ mình xa cả cái này có thứ ấy bao nhiêu đây bởi sao cái pin hàng lớn bậc cao ông môn nâng đầm bay oi cờ liên nâng prap cờ liên tha giờ tức nâng prap pin bán bên đây cờ liên nâng mình sắp mình chia tại sao mùa hai mình chỉ mới ép xén à nó có đôi chưa ông môn nó có ông mình prap mình sắp việc này nâng ta chia cho mình tức nông prap hay bởi tức nông prap cứ đòi xa tại cái pin đầm bay nó bao nhiêu nó viêm mình ai bắt mong nơi sự mặt phim nơi cao bằng cao insulin đầm bay rum lia chiết score ở việc tối tối một bài tối tối đặt trình chun tới trình châm nâng cao dịch ca riêng cai bỏ dưỡng bàn được chưa này tim muối insulin lùm bên mình ai bằng cách insulin bán cục rón tim phí vì bằng cách bán phân thái insulin để bằng cách trình vì lùm bên mọi dưỡng vì ở miền sự tập tiệm mình ai giờ tập vào phá bàn này đôi ta miền con top phần con top ở trên bạch cuốn của smart được không được ở miền này đây ở miền tập tiệm này và chẳng chừng mười pin đang biết xây cái này và hay vì thì cà phê cứ tha chừng cái tiếng nôm prai dừng cà cà phê nó vừa cố bảo cà phê là nó dừng thưa mấy cà phê thưa mấy cái mọi việc cứ lại trả cho cứ thưa mấy cái mọi dừng cà chừng bạn thực chất được cứ thưa mấy thay cái liền dừng ở ban lo cà prà prà tháng năm cứ dừng tới ta snap nơi bị chậm chi bị chậm đến nay no mà bạn tâm tới cũng chết tới prà tháng năm tới prà cái nào khôi cái liền bao dừng việc bắt po từng tầm rộng nôm bao dương phong bắt bò từ đó nâng bánh hà chuẩn bị tức nôm prai nâng cô vi cạp lại hôm nay bởi xa cầu điện bao dương nâng bia miền bánh hà bạn ok chẳng xin lỗi bắt to tiết Terry Smith và Terry Smith chìm riêng xua lộp chìm đất khi em miền mất phẹn nơi khmai quận miền ở dụ sai sập bay cho nam hỏi miền bánh hà rèn rồi đời pram khai mà to mốc từ miền bình tá ca rèn du bài du bài đi miền bình hà đó sắc đẹp hiện đại rực tê nâng này xôm chun po ở miền sắc đẹp lõ và sầm nô ní lõ tam phật tử quật ở dụ sai sập bấy sập trái pi ở dụ sai sập bây sai sập là hô tự đó là dụ hà sập hà pi hà pram nữa chia để giải quyết mối cái hai tháng để giải quyết đã riệp nâng order đời để giải quyết order đời á này đôi khi này nẹt khác trong mà dụ sai sập sai bay đôi con nó ở dụ sai bay nó nẹt khác cái order đời này ở nó chia rốt xin nhà chia xin nhà mối để mình chia tha quật riệp nâng đo đồng nặng ca mối order đời nông rỉ cài bọc quật nó này nẹt khác cái prà tham bật to là mấy ai to ở miền đất to thiệt chứ nó này nâng này bàn tay đây chứ này mình miền chia bao nhiêu hai không đo sập phía bọc có thế còn tại ở quận đông tha tầm nạc cá nâng chia tầm nạc cá mỗi quận chích nữ ở đời chúng cá quận miền làng bình miền làng bình bị bảy khai rồi còn phần bảy khai hết sao ta miền mình tiên rồi đời mình tiên rồi còn chúng cá tới miền tràn chính thông mà ra chúng cá tới miền tinh chẳng á nó viêm một vài một ruột khóc pro cái đấy không đầm nặng ca không vây nắng mình men xây dựng bài nhà thì phía trán cứ đòi xa vẫn chết đo tầm nặng ca cái ta ở đời này mình chỉ bài nhà thế nó này cùng ai cũng bỏ rồi bỏ về và sợi sóc chim biết xua luôn bị chém đứt mà đang tiếc khi em miên sầm nua cày bờ thiên bọn môi bị chém đứt mơ khơi tha tức acid cropé rồi bọc nhóm bị chết chưa ra một đầu bầm bông cò rồi bầm bông cò ta ní chia chủng ngư muôi đại được tế hãy thưa ơi papal thưa papal là vậy kha sớm học quân bạn nâng sợi sóc nâng này bạn sầm nô nâng tôi bay khai với thiên là bọn men tận tay có chia ca chay về đây đo bầm bông dương được học hiện đại chủng đại lại nâng mối cuộc nhau của trong là gì đây bạn nhà để chia là xịt cà phê hoặc gì nữa. Viên miên chia ra một phép này cả chia ra
acid cơ bản bao nhiêu nữa từ chỗ này cá trà lăng bên nào bên là dương nhâm chai thau rồi còn bên là dương đa đi đa phong đa rồi còn bên là dương kinh bị chết ở trà ở những biên biên tây tam bộ phim những tiếng đó còn tại rốt sinh rốt phim này cá trà chết acid mà lơ co mà lơ phai càng lơ bao nhiêu nắng nó có chi rốt sinh nhà này cá chưa cơ bản bao nhiêu ngày đã sa chết acid tí muối chứ là xịt việc càng khu khăn bê nó không có bé tí phí đòi xa sạch đông chấp rồi bỏ một phong co rồi bỏ dưỡng là khẳng lưu có bé toàn bảo có bé bỏ dưỡng vì mình được chia sọ e chẳng hạn vì mình sạch đông chấp khẳng lưu muối khẳng khảo mùi sạch đông khẳng lưu nó với lại dưỡng vì sao tức vì sao ấy tới sạch đông nó biến được bác là mày ơi tức chỗ chỗ không có bé hói viên được bật bên này chia sạch đông xong nó bật cũng ở vị trí là từ lừa vận tải đòi xa miền bắc nhà hà sạch đông chụp nâng vì miền bắc nhà hà của chị đám cho mối thua ấy chị là xin nâng viên gì cho là mà lừa này nâng có cái hai chừng người mối cái hai bà rèn chừng người nâng cứ vì người dây thang cáp chi báo câu việc riêng bị bạn không cáp chi bà đấy con tài có cái miền bị thi không cáp chi bà này nâng sừng không tham mình men đòi xa sau bây giờ sạch đông nâng thế và hai chị bạn nhà đại bóng xua nâng và hai chị đòi xa dương miền chủng người cấp bé acid cấp bé bao dương việc can khoang bé vì bằng can cho tràn nó không cấp bé bao dương nữa chúng ta tới thua dùng phơ thông đá cho cái nào được phơ co sạch đông chụp càng lớn nó viên được bao đồng vậy cho chân mà lừa dùng phơ chân nhá hay bảo phơ chúng ta tới acid viên miền tràn cố acid viên đòi mà thua dương miền rộng là bị chu mà to càng lớn nắng viên miền lại cái nào bây tìm mối bờ sân chia dương miên là chấm pành hà nâng hói ban đây thay dương miên pành hà cặp bè acid bọt dương nâng miên pành hà bờ sân chia chấm hiên tìm mối dương cua tài vì sao đòi khuôn ấy thua đòi khuôn ấy đôi khi em chia sẻ khi em tra đã ăn được vật đòi khuôn khi em chẳng để bên nào để khi em mèo rắm tha khi em mà sa phơ riêng phơ ấy chu mà lớn lắm khi em đăng khuôn ấy tha không mà acid không cặp bè rồi bọt khi em nâng bia cầm phong tái acid cầm phong tái cả này và hai chị đo về dương nhâm bài hói bên này dương toàn bàn nhâm ở nâng khi em chấm phúc nhóc nhau bên chiếc cặp bè giờ rung tới phổ bọc nhóm khi ông miền chưa có bè khi ông trong chai làm lấy bông bồn lại nâng mũi đầm bấy ao cà phê không là chấm người có bè nâng đài do ra ta đấy khi ông ăn vật to bọc nhóm đời xa khi nhóm miền chấm này đăng thay về chợ sát hay khi ông đăng riêng cài bọc nhóm về giảm mạnh khi ông đăng có bè bọc nhóm giảm mạnh đôi khi phổ bọc bọc nhóm tăng thì tôi máu bờ ao thà khi ông prà tham có bè cứ khi ông đài prà lực nào khi mà làm tha vì bảo bảo đừng để ha khi tinh tham của bé mau men phần đại khi mà sản xuất khi mà thật khi mà đăng tha anh ấy về mình men chỉ bảo nhà của bé dừng vừa ní đó được chưa này bong bong khi trong chai mình dạy trẻ bà xin bong đã xua nơi sản xuất nắng bà xin về dừng vì muốn nói dừng ở chưa của bé tê rồi còn giờ mấy đời xa mà dạy nắng dừng mẹ làm tha dừng của bé dừng ở xua chẳng á vì việc phơ mau chẳng vì cha mau mà đầu mà ca chẳng vì mình chỉ bảo nhà ấy tê bong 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 thời chậm chậm ba thời trẻ dương tây nhâm chấm này ha ở cái tiền pê đó tiền mùi hay pê dương nhâm nó bởi sao mình còn phô mình ở cà rã nó dương tây nhâm nơi chấm này ha nó đã có mọi việc của bạn rồi để ha khoảng pê tiền mùi còn đây sầm khăn bóng phớt cứ thá dương đăng tha chia là xích cana việc can phô bên đó không có pê học bao dương là sao và xin những việc cà pê vì vì chu pê chứ thưa ở việc bắc phô tự đó đi có pê học bao dương bởi sao dương mình to sai nên pê năng thế vì năng thưa ở rồi liệt tới đó là đi có pê nó dương khai tới chia chấm mới đồng bằng có pê nè đối với này bà sinh gì dương tấp đường phơ thì chu làm màu chẳng á dương cua tại từ bờ sờ dương phơ chẳng thêm á dương tư tại rô tấp vì sao tấp giảm tới cua mà cao châu tấp không có bè bao giờ nè tới tầm bảy tim muối dương thấp tới tầm bảy liền à chiết acid để vi tra lắng acid nó khắng á bà hay bà sinh gì vi tra lắng chia bảy trăm chẳng á thua ai bắt bò tới đó rồi liền nó cái tham bồng bông là ha phải này càng lừa nè cái nào tức là sinh bị chờ tra máu dương đăng sám ấy bây giờ dùng phơ màu một lòng một lòng vì nó chua cái đầu ngum nó không nóng cơ nhé ban đây là sinh nó bị khăng à sinh nó không có bẹp bao giờ xong đây chẳng tay muối để dùng lép cho tới nó có việc rụng dây lòng xô nó không nóng này cho tầm rộng tập đi bao giờ vì làm mà chẳng hay bởi bây giờ làm chia bạch chấm à nó cái là chuẩn bị một tiết cái đào bà rệt đời xa vì phơ màu chia bạch chấm đời xa chụp sạch đồng chụp bao giờ nó bị sao ấy thôi ở việc tra màu chia bạch chấm chẳng thưa anh ấy có chia hai nếp hay muối thôi dương tan là trong người cái hai tham hà đi bồng bung là hà này chẳng lửa cứ đòi sai ấy đòi sai chia là xin bị tra chia bị chăm và nó dương cua tài phải giảm tài được chứ này sầm nua bong tài xua nó cứ bong cua tài bây giờ vì chấm cua tài rồi vậy nhằm ở trọc của bè dương chia bị sai cứ tức này
tức năng cứ tham chi ba chủng người có phép cứ miễn bớt bẩm phết bớt bớt bẩm bẩm phật bà sinh địa bẩm ôn chế prà ở lại tí mũi đảm bảy chi viên không cả phải miễn phải hai chủng người có phép năng dương trời tài vì sao đây chấm này à ha ở vị tiền pê rồi đấy cũng ở vị tràn pê hỏi chủng mũi năng bà sinh địa đừng ưu thì họ tha dương rồi thay dương nhà mong đọc pi dần riêng cái đầu bao dương khả năng bao mong đọc pi á riêng cái đầu bao dương bia năng bạch chân là nhà mà ở dương nè bạch chân chỉ là xịt không có pe đầm bay triêm những cái rụm lê giả hà xịt không có pe cứ trên máu cứ đầm bay rụm lê nữa hà còn ta đo là pe đo mong đọc pi sao ta mong thầm đã dương mà nhắm dương thay nhắm để sẽ bừa sợi dương nhắm tiêm máu và người ta xịt có pe để triêm những bia là môn những rụm lê giả hà chưa hay còn ta bảo sân chỉ bông ôn là vô đo mong năng dương ở bàn nhắm á đấy câu chia vị thị mùi cứ thằng sầm khăn bằng phật bà sân chỉ dọn bàn nhắm được không pe là dương thay nhắm dương là vô cái ấy đặt khác trời tài đã tức mùi cao chỗ ở bàn tràn thích đồng bây chùm nuốt nữa chùm này ha đại dương trìm bì xa nữa hay dương bà tòa ca nghe dương ngay hói chồng dương nhắm của bà nè ham đặt khác với lại dương clean hói dương ọt hiện nhằm tức lại nhằm tên lũ nhằm bài ở bàn tràn nhằm bài ở chân như chẳng á nóng á đại thua ai cổ bè bà dương nó bị chậm đau acid viên cầm phong ạc nè ngay hay dương lại tòa lũ vô chùm mùi ca nghe chọp như chọp luôn chẳng dạ bè mà máu rồi cổ pi máu được chứ nè kích tới cổ bè càng acid viên cổ bè việc crack nó không nóng việc thua ai việc bạc bò này hay bờ trâm mặt ngay bị ngay bên đấy đó chia phần trăm chứ anh nói đại thua ai chỉ đào cho mũi đại thua ai cổ bè bao nhiêu nóng bị miền bành hà nóng được chứ nè rồi bè đại dương miền là rong tha dùng phơ mà chu rồi cổ dương nhâm chấm này ha muôn đường dương nhâm chấm này ha chất đó mau chấm năm chấm này ha sau đó dùng miền rong thay chữ pu chữ pu á nóng á vì ở đâu phơi trên mặt cây đấy phần tai viết chữ nhà mũi ở xịt cầm phong tài tràn không có bè bao nhiêu vì cầm phong tài thưa ai rồi liệt thân nhiệt có bè bao nhiêu tam bạch diện đại dương miền rong ta đi mua u bà sân chia bông phôn miền là ca rã nắng bông phôn cùng ai ong ngoài sắc trời tài dọc ở đây từ bờ tật lường tức trời tài bà tức nhằm mùi cây gọi hỏi cái này nhằm một cái hơi chứ ban đây là có phe acid để nơi không có phe bao giờ vì chậm làm việc riu này cái này riu hơi dùng bọt trường trên mặt cây thì máu nó cứ chia acid bao giờ nó dùng viên ai cao pia thì có phe dùng bàn này đối với này nick cứ chia chậm này đang để tầm khánh thấy cua tai ăn vật khúc khúc này đồng bay chia sọc phe bao giờ có phe chia chậm ngư mũi nghi cao pia nghi chia ba bị bạc chia ba bà sân chia dương mình vô pia ở nhà nó cứ thằng bị bạc chia ba nó có phe cứ làm rầy thấy nẹt đại cao mà hari có phe nè đã cắt mà hai đi cặp bé tam pro one pro bảy k này ông ta bị phốp lốp đó cứ tha chất sập ram phi rồi nè đã cắt mà hai đi nơi không cặp bé cứ bồng co đòi xa nè đã miến chùm ngứ chư cặp bé ram rầy được chưa nè chư cặp bé mình men chưa mà hai đi vấn tài chư cặp bé cứ chỉ đam chóm ba bồng co ơi nghe từ chia chủng ngữ mà hari từ sáng chăm ở cho bác lại nắng giết bay chạy ở cho bác lại nắng này chẳng bóng ôn cua thời cùng mưa rầm rầm bánh hà cặp bè nắng cặp bè cứ chia bánh hà muốn nghe chia ba mà bà sân chia bóng ôn dừa dừa được kem thì dễ chẳng bây giờ dương mèo rong tha dương uôn uôn bảo mau ở toàn bàn nhầm chẳng trời nhầm tức chỗ nhầm tức một cây rồi tăng phu sân ạ bà này tha hay thuê thuê từ bây giờ dân thuê ca nó dương mèo rong bao dương bàn từ chạy chặt này kiểm soát cứ kem kem dừa thanks God bạn tự lực lượng ngay đối với các bạn khi nông dạp bây giờ lạc mong mà mong tiết thuốc ca hãy chăm nhắm của bạn nhà đây bạn tự mở cài cho ai xích không có bọc nhóm vì sao ai vì rìu ai đối với vì lệnh bác bó phần này ok không bỏ tỏ thuốc ca nghe tiết bữa thử mấy bỏ mong nhắm dừng nhắm mặt bán chứng nuốt tự nói tức nữa cứ thả xâm khăn mình tên á đối với anh ấy chia vị thi mùi tức ai phía ba chứng nguyên của bác bán đòi thấy người đại xa nơi vì thả sắp của bác bán của bạn lỗ hãy thuốc ai bình thường cài bỏ dừng bỏ thật chăm chê cái na để dương miền bảy hà của ph cứ tha pin sợi riêng bao nhiêu nó cứ tha error cứ tha vì mình ai sụp do nơi chấm này ha sa là chết bằng khớp cron hay thua ở dương miền rộng thôn phong nhằm chấm này châu chấm đám khai mong cần là khơi lục ngọc chu loại tôi chỉ là kiếm vô vì rộng nhận để chưa của ph khi nhóm mình chưa của ph mấy anh bạn đã pel khác pel là chỉ là xịt vì riêng lang thom ở đó kiếm vô của vì miền liệt đấy bạn được khi mình đào thân áp chúng tôi phải thân nhưng mà ta tăng về giá vị thị nữa à nó nếu hai phần đại về nó nhầm vô bìa rộm nữa nè đại chưa có bìa rộm lại chúng ta đã cần là khơi ở trong hiện nhầm tiền về nhầm hơi chư chẳng ở đây tăng trong còn ta sẽ khai mình tích à có bìa viết miền rục xin nhà bảo viết à môn chữ môn môn nhầm bái
bê clean nhưng chứ ở đó chỉ bánh hà muối ở bê nhâm hói căn tại chứ ở đó chỉ bánh hà muối ở cà na bê clean về riêng chứ chứ của bé bê là riêng clean á ở đó mình toàn chỉ thun thun ngồi ban đây thang cầm để chưa được xếp về làm càng làm nông của bé bao nhiêu đấy từ trăm á ở đó riêng thời bị sao tập chỗ rồi mới bật lửa vấn đề đo tầm nãy ca để bê là nhâm chạy hơi nơi tại chứ ở đó bông bông trời đang khôn anh trai vô khôn anh ha có bé rồi bao nhiêu bia ban rồi lị hỏi phân đi nông bia ban tập ba hỏi đấy đôi chân sai rừng pì khóc nè bờ sân đôi chân bom ôn thì chư chư chẳng phải nhắm châu tới bắt chư nó bàn này tha nơi tầm nạc ca mùi nơi nơi xa đấy nè bom ôn cùng túc ở bia mẹ cả đạn đường tiện riêng đó về bãi dừng tới nhắm rồi còn tới phát đất con tay đó tầm nạc ca để nhắm hao nhắm chạy hao nơi nơi tới chư tiết đó nó bàn này tha viết chia ba gầy nó chia cái tha vị thi nghe nghe không ca tam đan là sau khi mà dưỡng hay dân cua tại tới chu bị chạm đất xong tham năm rồi còn từ ở bữa nay năm một bè một món dân ai tin là phương này mình mạnh đấy rồi gọi tới chùa bị chậm đến là mấy xong bị chậm chía prà tháng năm tụng ở bàn cũng ở trong là hồ đào về máu đào tới máu kháng về cáp chi báo của vị du này rồi cả du tịch này ok riêng du tịch cho anh xem đồ năng phần nào khi mình vô tha anh ấy bị mình support bị giỏi xem là bom ổn và bắt đầu mà tiết hiện nay và lúc đó khi ông kịp sửa sai chẳng kể trong bảy năm hai ta miền vị thi na phía ba chỉ viên cam việc cắt và bệnh hà kịp sửa sai nắng đôi như vậy chẳng dừng trong phía ba say mùi dừng từ ca đọt sai nơi mùa hai đàm bằng ảnh phía ba chia nó nên từ phía ba nơi mùa hai đàm từ trên bờ sân dịch kịp được say cua tài dân từ và hai chị bạn từ chụp chạm đất rồi còn bạn chọc bạn ấy ở hai mình chẳng bạn đăng thay từ say dân kịp kịp nơi nơi từ say con thì bảo an chẳng con thì bảo an từ say lại nào giống đó nè từ trên này mua hai người ca kịp dân từ rộp đồng nó say người ca kịp nâng đời xa ấy phía trán nhà đời kịp miền bắc hai chẳng trán tài nhà đời lực lỗ để thốn nhà đời miền cục tụng muốn thốn thua ai tụng muốn luôn bao nhiêu thua ai tự say chân con đi chân non rồi gò đời sao cả thua ca thua ấy nó dừng plot ấy giống đó đời này đời kia mình vậy chẳng bà sinh về việc kiếp đó tụng nạc ca mui biệt thốn thố vì ai thua ai dừng bị ca đó chưa dừng thằng cao mất dừng ai bắt sao mà tiếp được ca thua cho là má nó có chia bằng hàm với đá ca nó kiếp tự say đó đời này đời này vì thi đời lấy cụ tài tự chu bình chạm mình đất thua ca thoát X-ray là mấy mơ mơ ta bị kịp nâng bị kịp bị bác bò đào ta xài phát sáng mùi nà rồi có dân ai thua ca vẹt cạnh còn đây ca vẹt cạnh nâng cô mình chỉ rừng tôi tại đây nhưng cô lời cả chân là đấy chịp xe nâng sống đấy chồng thua ca vẹt cạnh ấy nâng cô trời tùm điệp chuộc nếu dầm vên càng thua ca vẹt cạnh nâng cô mình đấy nâng bờ nâng này bờ sân dịch kịp chịp xét nơi ta mà kia ta nhà đời kia thưa cây xong bật tia để thưa đồng hát nên nó có ai chui qua này con tay khi mình vậy nó khi ông cô mình toàn đăng tha ta kịp nâng không có lại mạo việc mày đây chúng ta tới kịp khoảng phí còn là dừng thưa massage thưa nên nó chúng ta tới việc ai cần là bắt bò khoảng kịp cần là không có thay tiền tức là rút hiệp này cả kịp nâng tiếng đó của bạn như vậy này tao đó khơi mua hai này cả kịp nâng về thun đo phẩm vật na rồi có về nhà máy hay chư nâng chư phần na dừng ai nơi ta thua cả ban rồi có đa ban về nơi xa tế dừng cua tài thua cả làm hát pran rồi chỉ hai tức rồi có vật sân dừa cả lỗ dừng lơ tế dừng cua tài sầm rọ cả lỗ nâng này sầm rọ cả lỗ nâng vậy có mọi riêng cái dừng thun pe có mọi pressure nâng bị sọt tới cô bị ai chui này nè tôi ta mua hai nè kiếm còn là ăn còn mình phân nắng kiếm cô ăn miền cái ta dự báo là bị không ca cắt không ca sắm bảy tháng mình bảy bảy tê từ từ hình trái ấy là nó kiếm cô mình ăn hiện vậy đó chẳng đến đó nè đi mà chim bướm xua lô bình chia mình thật vì sao ron âm rồi ô bạn mau bị break tiết nâng ngày học quân nâng ngày chẳng bàn đây thằng SK bao nhiêu nâng cô mình học giỏi đây mà phẩm ra bom pháo dương trung bình thì phục lộ nâng ngày thì dương châu rum được học nhất đấy nâng ngày sau limon pháo sau co
xạ dọc rồi mà nhì via mùi ngay vì rượu bày đón cả môn sức trong chướng vì ai bạc tờ vinh lục ôn xạ lò mơ này và nó ngay tạm phát tư sức trong chướng nâng này bờ sân chìa dù bó nhóm sống khăn cư dân tôi đã xa nơi lùm nâng chít con không chìm hoặc dưỡng A1C ở bên trong nơi standard tới có mọi việc phố hay chẳng mỗi chip score để dừng nhằm rõ thay nó chẳng này hà dừng nhằm cứ để sao về nơi nâng tới cứ ta về mình chỉ phản hà đôi dừng đừng kịch đưa anh thỏm đá nó này hay mới tiết bởi xanh dễ ai tới dừng liền liền kia ta đi tất cả đau tất cả đau ôn ôn đậm bờ ở về bờ mà cái nằm tới tất cả đau ôn ôn trăm bạc trường dưỡng bạn thấy có mọi lỗ đỏ rồi liếm á cái đây mà là mô mà dân tròn bàn chúng ta đấy đồng bây giờ tôi sẽ chìm vào dân bà cái dân tới là nó khổ biết thua ở dân chùi đây này ở chìm rụt bàn cục cái lại chẳng lắm nó có vì ai chùi bàn cả này trăm bạc chương tức lại ôn ôn nó cứ chìa vì thi môi chìm xe ôm ôm chà chà nè để miền xâm phía chìm cụ rồi có ai chẳng của cô ấy có trăm tức nâng nó cứ lo bạc chương mà dân vì vì như thế na cái nào sẽ xây chim bạc chương bạc dương nó bị bạc sứa thôi ai riêng cái bạc dương chim cho là bạn mà pin mà riêng cái bạc dương anh thôi bị đồ bạc dương nó biết nào của căn lọ ấy này vì ai chi viên đây chúng mình xây bàn một chùm đồn tiền và trả lời giả hùa chùm riêng xua lục rục vẹt cả muốn lúc này dây thay nhằm collision bạn bày khai hỏi chụp nhằm sân hỏi còn màn khai tiết tiếp nhằm bằng to bạn nâng này collagen cái nào bởi sở dân nhằm chìa bà chăm chọp là hôn chấn riêng cài đồ bỏ dân viết xoam viết xăm viết của mình chìa miền tình sân tức biệt của màn đi cái lực tức chất ở dân pra nông địa bê bày khai chấn dân chụp hai chìa buôn là tích ở chấn tới mà khai rồi có mà khai lại chấn tới dân chập đàm pra làng bình chấn đó ná đang đảm bày cái đó ở riêng cài đồ bỏ dân sụp dân màn miền tình sân tức biệt chìm thông bà đà nâng này và mình bài chụp dưới buồn là tất tư của mỗi tất cứ dừng chậm làm ra làm bình tế nâng ok hãy bố luôn chừng mỗi dừng chậm này ha để dừng nhằm rõ ngay nâng dừng tới chỗ là xây kế để vì mình collagen nâng tới và nâng là chụp nó dạng buồn là tất tư của mỗi tất dừng ạ nhằm là bình hay bày khai chân tới dừng xâm ra và xâm ra chân tới cũng là đây chú ông những cơ vi âm niệm sự tiếp của vi âm niệm ấy đây phần trái vi của vi sai á vi sai này vi âm niệm sự tiếp này sốc khá sao khi em trở chạy trong trong chương lòng post file tại âm niệm chừng vừa vậy thì ở quân vì USA bạn nâng bánh hà trở chạy trong chương post file nâng là nó có chia bánh hà môi đề thôi chim bò dê nó vía rốt ớt sma rốt ớt sma anh nó có bờ sờ dê ở miền chỉ một tiếng em ấy thế nè thong đá nó có chân tay cứ tìm mối ai mò bì dê mình sờ miền lùm hạt pram chim bò dê rốt ớt sma tìm mối bà sân giờ dê miền ở panh hà chấn vì miền mua hạt chán à panh hà để trường thực trạng hay đồ po hình xoay nó có vì miền là chỉ một mối ra chỉ một tôm tôm nên chỉ một sải chim bò dê này nó chẳng được chứ này vì thế nghe nghe bọn ai sai chứ của dân thua làm hạt pran hay đôi khi mình dễ chẳng dân trầm tự trường này không tự đại un un mà dân trom bán cũng mọi đo thân nào về rồi lĩa này dân trầm tự đại đang chia phải chạm tới khả năng một tháng ấy bờ xa dân ai bán rất là nghĩa chẳng đó muốn cho kê những dân trầm tới cái là mau ấy chẳng ở về đây mà đi tới tầm bảy ở tới sai chim bao dân bị bạc chẳng chồng là chim thua chẳng là cục nó tìm mùi tí pí bây giờ dân kinh bây giúp dân cua tại bẹt xong trường xong trường rồi còn xong đáy bởi sao mẹ này thì chạy trong đáy trong trường chìa bởi trăm chứ á bây giờ kinh cua tại bẹt xong đáy xong trường đồng bây ai bị cọc đáy chìm dân vừa rồi bây giờ dân kinh của kinh màn xua chìm đáy nè khá là con ạc thọp trong cả bẹt xong trường kinh bây giúp chẳng còn kinh ạc lộ ấy chẳng á con đáy này chưa xây dây lơ dân tùm lọp chẳng là bẹt ở vừa cọc đáy ở vừa nế chẳng tới thua ai bạc trường bỏ dân cái này cái này dừng tiếp tới khẩn trương bao dương việc cái này ổn ổn bạn này thả chim bao dương việc rất bàn lỏn này được chưa tam được dạ vẽ xong trường từ từ kiến dục chia sẻ nhưng cô lực tự chất chuẩn ở ông chặt chặt
ông pro ông sợi từng ngón nắng dẹp xanh ở Australia đó khai đi khai còn phong khai thì chạy chẳng là tôi bay khai cái nói chia phần trăm của dương đi chắc chắc dương cua tại thôi những thứ pẹt xong này xong chừng về kiên dụng pẹt bộ len bên ý nữa pẹt tới kiên phải dụng làm bây ở chim bị rụt cụm mà lực quả dương bây giờ trong đây trong chướng chẳng là bé đồn bỏ dương nó về xong việc thôi trong là ban lương chính phẩm mà đã mình tịch căn là để tôi sai chim trong đây trong trường dùng với bác bạn đi tháo bể đốn tôi cả chụp ảnh những khăn mình tích là mấy ai sọc ai mà pin những cái bảo dưỡng chấn trong bảo bể đốn bảo dưỡng với thôi chào ná chẳng tới chim để rút chung ở trong cạnh bể đốn nó bị ban lươn trên không mà là tịch đang giảm ấy được trong thực hiện bọn muốn muốn trong form như vậy đây nè để ta chạy trong đây trong trường chia phần trăm nắng nắng cô chia hai thì pay mỗi thôi ai nghe đừng miền tây hà cả chụp một kèm bể đốn đấy nó pro tha bà sân chỉ có nâng miền là cái là high cholesterol chích khăn khô chỉ phải chăm không chiêm chỉ phải chăm chẳng á thôi ai chúng ta tự sai chiêm về đầu bọc còn nâng via rib nâng stem phần nào toàn stem để được chứ còn toàn đằng này bộ rum pe đại dương thì chạy trong đây trong trường thong mà đá trên cây bò dương cana trong đây trong trường dương thì chạy thôi ai tự sai chiêm việc chấm đoàn đây thì chiêm vì ở miền rừng mà ở trong đây trong chiến chẳng riêng cai được bao nhiêu vì signal vì phạm một bên đâu mà dương tham bạch thì bạch khăn pt chiêm dương về rừng đoàn vì đào thẩm phần này bị khớp hái chẳng bên đâu chẳng làm bật thoi là bừa này cả sọp này vì đằng thà sọp tận bị khớp hái chẳng đời sai đời sai đại dương về thì chẹt về chẳng tới thì chẹt Canada thì chẹt tới về sai chiêm mà trong này thằng trai trong nó bị bật ói chẳng bên đâu xem anh thật khớp hái biết thôi cho là dương chiến thông đã chúng bạn bông bông bên trăm ấy về là dương châu steam châu sona bé đông bao dương bên mình đã lên về là dương mì thì chắc ấy nắng bé đông bao dương bên ta mùi đã sấy lại bia bật tay chiêm chẳng lúc này không bông bông đại miền chỉ mới lên chiêm chỉ 100 bông bông đại miền là chỉ mới làm chiếc score tương đương với em chỉ 100 bông bông đại miền chỉ mới chẳng lên chiếc khăn chỉ 100 á cua tài 100 mình tính về là mẹ chạm mẹ anh lì chẳng mấy hấp ran nói tiếng thấy kinh tôi tập bẹt xong đây xong chương này cái na miền chỉ người từng ót nắng chương tốt ở thì chạy trong đây trong chương như ông nói rửa sao nên cầm nói luôn như mang cướp về đâu những đào dứt thôi ở chiêm rồi bỏ dương nắng việc hấp chương mồn việc đào dứt cái na đào dứt hấp cái na việc hấp viên nghi nừng stem nơi là tam từ sai chiêm xét từ sai khu ba từ sai chiêm về đâu bỏ dương đại về riệp nừng stem hay phần tai về toàn đào về stem về nắng cứ bị stem nắng cứ hai thằng hạt thạch chỉ kèm về đâu á nàng này đôi chân này vía chỉ hai này phơi muối lực thì chặt chun om bóng bóng này cũng phong test na bớt xem phong này chắc chắc cua tài prang để xa cầm lại ở con là bạn trong đây trong trường ở con là bạn lại chỉ bị chấm nữa nàng này ở quân bạn lại nó là sao nhưng vô hai viên miên bây giờ tràn trong trong thì về về tích lại nó ok chắc xong ở con tràn nâng chẳng dễ hùa bạn sốc khá xa khi hát pran rõ ngay ở con bạn ô lõ nà hát pran cứ thà lõ mên tên cả nà đầy dương hát pran chia bởi chấm cứ thà chiêm bỏ dương nâng cứ bị đá xa thì chung mỗi nâng hát pran vì chú ý ai sách đông bỏ dương bỏ con thầy chăm chẳng hát pran cứ mình phó bởi giói cứ thà phí ba chứ mùi mùi rối mục tí mũi thua ai ca bia ca đèo đua kịch bạc chân bạc chạy nó có đòi xa dương hát pran nó ạ dương hát pran thua ấy là sách đông bao dương nó về chung với nhà chân bao dương về rừng món vì ai tụt chân bàn cắt còn thôi nên ca bạn đại bạc chương đua thì bụng mình thích bạn đại bạc chương cứ đòi xa chúng ta tới về lời dương chắc sách đông bao dương nó về gì á chụp xa sai pua tam sản lãng nó về sao ấy để cho dương cần là khâu tật tần đó mình thích thôi vì cả lại cả lẽ đại lẽ chương như nó nghìn kịch nghìn lo rồi có bạn đạo ở những bạn có tham bán ấy chẳng hạt ra nó bị chui ở những cà phê chẳng bao giờ chẳng bao giờ cà na sạch đông dương về miền trán về cà phê bị chui đây đây là này ta dương nhá gọi về rừng mòn thì mùi về bậc cao nó ốc môn là lo sản phẩm ở những cái bao giờ nó cắt thôi stress bàn trà nè thì pí thôi ai sạch đông bao giờ về những hạt ra lấy giờ mấy chụp xét cứ ông pro ông say thằng ông dương chọn nhằm bàn chán lúc ra tại dương miền bộ phúc này cá
đốt chấm hay này tham một phần dân đốt chấm hay tham một phần tham là dễ đại dân hạt pram thì muối bằng cả nơi sạch đông bao dương dân từ cả sạch đông riêng cây bao dương từ cả sạch đông á bông ôn là để ấp sơn sạch đông scom scom miệt tụ đại dương tiếp tới cơn bắt sạch tới chân chẳng cua tài chấp làm bị bệnh từ hạt pram hạt tam rồi dạ chắc dân hạt tam rồi dạ chắc không ai hạt tam rồi biết không ai chẳng á lấy và mấy này nấy cứ tham ao dương bằng cả sạch đông riêng cây bao dương ao dương miên sạch đông nắng chiều phổ phổ này cá đốt chấm hay này tham một bộ được chưa này cái này dân hạt pram thưa ơi riêng cây bao dương à hộp đại dương nhám châu tây nắng cao sika sạch đông bao dương nắng biết chuyện này đốt chốt calorie nâng do tham một bộ đại dương nhám châu tây nắng hay bữa sáng dân hạt pram dọn mình sạch đông thế nhám châu từng phần mán vì ông nhận lại chết vì chậm làm vì nhiều máu vì cọp nó không riêng cài bao nhiêu này nó tạm non nó tạm kia nó tạm quả phù bao nhiêu này được chứ sạch đống chiếc này mỗi thua ở riêng cài được bao nhiêu mơ máu như riêng dừng liệu đi thà mò muốn hay vì chui chết chậm hay nơi tham một phút là dừng nhắm chỗ hay chui tro trúng nơi riêng cài được bao nhiêu cung chậm được bao nhiêu ở vì mình thiếp rừng mòm nè đã hát pran chia bảy trăm cứ thà đã đi đã chờ ông quý miền ở rong ra thà chịu chịu được phần này sbai đời sao ấy đời sao miền phía đôi thao vừa rừng mòn mưa mau bữa sinh nhật ông pro rồi còn pro pro thì dương bữa sợ bà đỏ ai trên máu khi có bà phù của play play đây sạch đông sạch ma ấy sạch đây nâng lần dìa tệ tạ ấy ban đây tha dương nâng mẹ rón tha dương nâng vừa vừa đau nó bị chốt á đôi khi dương tự làm maintain riêng tài bảo dương thôi mà đã dương tài đã thôi tầm nào chặt tới vấn tài tam để dạng này cả hấp pran làm bay maintain rồi xa nơi làm nâng sạch đông bảo dương ở bên nơi tiên chúng tới cả phép chặt bảo dương nó bia của tôi dưới chân thôi mà đã đây hay bây giờ dương bắt đầu đi tam để client đặt sái nó tới tam tới dạng tha cắm nó có bia tới tam này hay dương trong nhâm của nhâm ở bàn trên này chẳng bị thi đại là nó cứ chẳng hấp pran cứ lo maintain nhưng ở thì vậy không tăng bớt được nhưng cứ là vô lắm nên bây giờ về là nhưng hấp pran rồi thay ngày nó nhưng hấp pran là trong đó một phần tí đó một phần tí cái là máu nhận dữ quá bây giờ không bây giờ một phần tí ấy nó cứ không mà bị hẹn tích đồng bào việt lấy dòng máy thôi bây đồn bao dung đào về sân bộ thằng hai một trong toàn nó kia nó nhập quốc nhóm á thôi dòng máy đồng bào giờ bây đồn nó bây thôi cho nó clang maintain đồng bào việt sọc chiêm dưỡng năng nè rồi nó bị ban tổ chức dừng rồi cả rồi làm chơi chẳng phải dừng hát pran nó cũng đôi khi này chẳng đây cái này dừng hát chẳng đây thôi chiêm việc bục việc chụp ảnh mà rồi bình nhiệt cao bao giờ nó chưa tìm hiểu rằng thay dừng sọt lại bạn này ta khu ba cao scap xem xét nó bị ban sọt từ đó chiêm oxygen chìm chậm từng ngày rồi thấy rồi không biết ngày chẳng anh nó cứ chia ra thà lifestyle cùng lo bao giờ nè bông bông khác có tính chèo mèo rắm thằng chưa từ thời cao hot này hạt ấy tiết đấy và nâng group hào ấy chẳng ở đây cái nào dừng thời cao hot chỉ riêng mũi mình men chưa làm hạt bàn đấy nè thời cá cây bị cao bao dương việt đã để được như này việt chui bàn đã sạch đông đã là những gì việt mình ai chui đó là sạch đông xin thì bàn tay làm hạt bàn dừng hạt nó cứ thả làm vậy ở sạch đông group lại ở nước việt cầm ra thời cho là bừng rừng việt group nâng bài chia đại nghịch cả hát pran á việc khóc này chỉ muốn cả thôi cả hot hay bây giờ dương còn phong đã hot hay mà hát pran á bản miền sơn tây bây giờ dương on hot hay mà hát pran mình sơn miền sơn tây đã còn mình sơn chấm hai phần này bây giờ dương mau bị thôi cả dương hot á hay dương hát pran á bản là riêng cái đồ dương việc còn phong đã sưng off tham một pool này hay đó là dương tới hát pran thiết riêng cái đồ dương việc chấp đam bằng chấp tiền nhà tham một pool là bản sáu tục được hàng riêng cái đồ dương vô một prai được chứ này việc sáu tham từng chỗ đào mình tới tiền nó tức là nó để thôi ở dương sọ cả lỗ mưa máu đôi khi sọ cả lỗ chẳng đôi nhóm bom ôn mà chìm luôn để có chụp nhóm vì muốn ấy khi nhóm điện thoại này chẳng đó là bây giờ chụp nhóm có những surprise của thằng ấy mấy cô khi lấy discom chìm muốn sọ cả lỗ chìm muốn ấy còn là tam bất cả lỗ bọc nhóm cứ nơi tự tại khăn vì chốc phân tái sạch đống vì việc thoát đồ tự tại sạch đống vì nén học sắp ram cái lỗ nơi ta học sắp ram cái lỗ phần tai the way look khăng vì ăn miến phần tai vì miến vì ăn khăng vì chấm nước ta đòi sinh đồng chẳng đời chín này vì khóc nề lại nằng chẳng nhưng phần nam hay phần nam tiếp vong ôn đây ông pro ông sợi thằng ông ta tam vây bao dương nằng ngay hạt pran cùng lịch rừng hạt pran bờ phía sau ông lấy cái run for life bờ sân chia dương ai chứ run
cứ rất đầm bay dài dụng đầm bay chỉ vẫn bỏ dưới run for life tiết sau bỏ Australia bỏ rằng cái prà là chan prà nó về lưỡi lưỡi cái mau bị thứ ca họ nói cái rất dạng họ nhắc của cái rất ban mà chung bên tay rồi có bằng cái lỗ hay nên cứ thao lo mình tên bên tay tới tam ở vậy đại dương đây bực nhóm kiếm rất men kiếm rất bên ở vậy đặt kiếm rất nó cứ kiếm rất không biết rất từ cái tay thì cái lại đã hấp rằng kiếm nó rất nâng cái lại cho rất nâng cái lại tầm mong rất lấy giảm mấy lượng chỉ cung bao dương tầng song khang nữa phát đồ chỉ cung bao dương nữa ở việt nam mà tầng tầm chỉ mỗi sắt bao dương á lượng chỉ cung bằng căn khắp căn là lò rất thôi cho là cái trong nơi mình lại nữa vấn đề prà trong chướng á nên cũng prà đo cái chướng rất trong những thứ prà tầm muốn luôn dương nơi trong chướng nơi rất tới bây giờ mình chưa cái chướng chưa bạt chướng bao dương thì prà trong chướng đi rồi sơ chẳng chẳng á rất bom bão bờ sân việt nhóm không một ngày chẳng nhóm chấm nai dạng hai thằng cá rốt nữa, chấm tơ rọp, tơ bốn, mà rồi, bờ sân gì ngon hot thế, dịch cha lên không dương mà rồi ha, bờ ngon hot thế, pì rồi, hot thế bay rồi, chẳng đợi hay là món mà dương rốt mà dương mà hot bê đông dương mà đi, sầm khăn lớp chương dương ở phía bàn phần khu bờ sờ dương rốt và dịch cung mà dương nơi tiếp tiêm đường đấy, có ở miền bờ sờ phía này, dương rốt nó mà lấy giống ấy, rốt ở nhà các bà dịch cung mà dương nó lớn ở khu khu phật đồ mà khu khu ở phía mà tâm đường các bà khu mà dương á, nắng thua ở nhà sạch đông các bà khu mà dương à khăn nơi các bà khu mà dương ấy mới sợ, như này, từ trên thua tam vị thi nó cứ tha lò, như này bờ sờ bông bông mình ai rốt được cần cái bàn chẳng là rốt tăng lên cái lại nó, cô bàn này. Ba hát ban rõ thay đổi ba nung nung ba vay đã kim chum đi yay mày nga ok con nát đạo tân dưa ban của mày ba ok con sức chất đa kèo ok con nung sơ ray sọc lúc chăm đất chọc ba yung mân ban hát pran tân tay yung thuê ca rõ thay kang yi ba pra kum lang kai ta ku kron tê ở cục tê nâng này đôi đã hát pran đại tê số một quân nâng đại khiêm dây mình nâng thua ca hot mình bên chị làm hát pran nâng này pro thua ca hot nâng về cây ca bao dương cứ hot cứ đi nâng bây giờ hot nâng dương mò dương hát pran nâng cứ chưa ca mùi đại thua ấy sạch đông bao dương nâng về tham một phôi không pro bao dương nâng về ăn xó dương đập tham một phôi rồi há dương ăn nhầm chừng này há ban chân chim phong mà là chân nhẹ chim nhẹ để cái ông mình thua làm hát pran nên mà lo tiết thôi cả hot mình men chỉ làm hạt pran, tay tay hạt pran, ok luôn. Bà, này hay bông bông bờ sân giải miền sơn đồ ấy thế, khi ông cô ông miền ấy đã đi đi đấy này, còn để trong năm bông bông tha đầm bay trong ở sau cái phim lõ bông bông tim mũi, bông bông cua tài. Đôi khi tầm đạn đạn là SK phần màn ngày một nắng là việc tam tan cả lỗ bỏ dương từ muốn khâu nó bỏ dương nắng hay chỉ mỗi nắng sầm biệt chiêm bỏ dương hay chỉ mỗi nắng rụng vùng có bao phủ bỏ dương có mọi việc có bao phủ dương độc bao phủ nắng ngày nắng cái này dương lang lướt cả lỗ dương độc bao phủ thôi ai dân nghe cái này chỉ mỗi tiếng nôm em chỉ mỗi lướt chiêm chỉ mỗi có bao giang chỉ mỗi đại ca ta chỉ mỗi râm rẫy nghe cái lang nè được chưa cua tài cặp thoi tam đan nơi cửa lỗ bao dương từ bình đất chiêm chỉ trăm hay chỉ mỗi nâng chỉ phép luôn nơi rồi ngày nâng lifestyle nâng dương cua tài cắt mình thôi nơi chít prai chỉ mỗi chít em ở bàn tràn nâng chít prai chỉ mỗi chít em chít khăn từ cắt thôi ở bàn tràn mình bên nhà ở bàn tràn nữa cắt thôi ở bàn tràn nâng sao bây giờ bán nâng cua tha chít score nâng cứ chít đam cho mỗi thưa ở dương cai chỉ mỗi cai sao hai tràn bộ phim này Mahari hà nội pay đại học cao tại trường Hà Ri những cô nè đã pra chít score tràn những cô nghề như nâng đá chấm bài tiếng nôm em chấm bài lướt chim chấm bài kèm bài đôn tôi chăm score chỉ khánh khánh chỉ score thấy bài dương tom khánh bên này dương nhầm score cô dương nhầm score tràn cô biết tại đó pro thà score biết bầm lại mà chỉ khánh khánh bầm lại mà chỉ score tầm pi nâng biết đôi tập nghề đấy nè nâng là đôi chân này bông bồn tại cặp thôi đôi bị cái như vậy thà ở vậy để dương nhắm cứ chỉ dương á đôi khi nào ở vậy để dương nhắm châu tư không riêng cái bò dương cứ chỉ dương này bà xin chỉ dương nhắm là bò đây mình lỗ cứ dương khai thế chứ là bò mình lỗ rồi bà xin là dương nhắm là bò lỗ nó trong sầm nói thà là bò để mình pass cổ phiếp hay khi ông coi trong năm mới tiền thà chứ
khi mình chọn prapiet tháp tom đi mình tom đi khi mình chọn ai bông bồn chọn thẻ sốt phiền lo cùng prapiet tháp tom nhưng ai nhắm sưng khớp bẹp giang được không? Tay nhắm khớp tay sợi riêng bao nhiêu nâng đầm đôi cao rồi bao sợi riêng bao nhiêu nâng bàn hai để cho nên ai miễn sức nhắm khớp bẹp giang được không? Bàn tay nhắm tịch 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 nhắm tịch tịch pro riêng cao rồi bao nhiêu đôi cao khớp khớp được không? Chưa biết xem bông bồn khác thằng ai tom sai ai tom khăn ai tom ấy nâng cứ tóm cứ mình chỉ bị mùi để thầm thời tóm nó cứ mình nè kiếm trong ai bông bông có nó pra biệt ha dương pra khúc bạp giang đừng ốc bên tay pra ở miền vị trí chi vẽ tám hoặc sợi riêng rồi bỏ dương thơ ca nó được chứ này riêng thay bỏ dương xâm khăn một phát đức khăn khăn sát nó cứ bờ nì dây ở về chóm khăn sát nó vì lo chiên khăn rồi cái chết thông là tiết vì chú ý xung rùa thơ ở có pinh ọc môn được dựng cầm phong này dễ nè có pinh ọc môn xong rinh cài bóng dưới nó viên miên nào có pinh nó chả nó pinh rinh cài bóng dưới nè có pinh một tò bùi có pinh tự mọt có pinh cà phía rinh cài có pinh khu có ba có pinh khờ liên ít tầng ọc có pinh lùm bên đầm bây giờ một cái nữa insulin ấy nữa tầng ọc nâng cứ tha khúc có pinh nó viết thơ ca ban lõ đòi xa viết miên chít khăn khúc rõn xâm rạp vì nó chia bị xét cứ khu pinh bản to bụi rồi bỏ bỏ rõ chứ mỗi người sợ trầy được chứ này bộ phôn trời chăm chết chúng ta dù ở chứ bác nóng nên tự tôm ổn hình nhằm khánh sọt rồi bóng sọc chân ổn hình nhằm khánh cứ chỉ rương mùi cứ thẳng khóc được chứ này khánh chỉ rương mùi chăm bánh bổng phất xâm ra bình tay bỏ dường bánh tay khá nóng cũng rất mùi ở phía xong rúng tam vị trí xác kia ở dương nhằm khá nóng mùi thái phải chỉ 30 gram đi 30 gram cứ mà đông tui nâng riêng xâm rạp riêng cài bỏ dưới nâng việc dựa tập ra xâm rạp chiếc xe sạch trái để khăn vây để bằng tỏ bụi để riêng chom nâng miền cô miền ấy nâng á cứ thà trời tế ở miền chít khánh ở bàn khúc khoán bàn tay cũng ở tràn tích ba này tạm xong đã khăn mùi thang ấy dạng tràn thì đọc tơ mà phây tới 30 gram khăn mùi thang ấy bàn đây thà mà đông túi vậy mà đông túi ba này nâng này màn tích nâng bờ sân dìa dương mình nhằm khoanh sắp dương nhằm mà khoanh print sân đáy print ô liễ của bạn này khoanh viết trời ca chui riêng khai rồi bao dương viết trời ca nâng khoanh nhá dương dễ khoanh nè khoanh không to mà khiến nhằm sọt tầm bóng nâng chìa rưu mối đạt thử ai riêng khai rồi bao dương nâng cứ thả ọc bồn không khuyên riêng khai bao dương nâng cứ bị ọt miên pro ở đây thì vì nên là thầy ở chỗ bán á cùng tom pe chắc là trong trang này vậy không cùng pe chắc sẽ có cùng pe dương tư nhắm hay đôi khi bạn lòng vậy chẳng dương tư nhắm ở đăng là việc không khai nhắm ở việc cục khai nhỏ là khi mà rụng lớn mình tích cho khánh dương nhắm mùi ngay mình tích ba này phải chỉ mà đông và vấn đề đại dương nữa cái ta miền chỉ bàn hải tham được là o sản cái bao nhiêu chui thằng o nơi lời điện cài bao nhiêu chia sẻ cứ cục bình điện cài bao nhiêu nữa việc tư ca chỉ khánh nè này tiếp đi chết sạch nè khác cái thao ô thật cặp là thôi chết sạch chết ấy chẳng chết sạch chưa cứ chờ riêng cài rồi bỏ chướng á xây tầng ó vì ai mò tam riêng cài rồi bỏ chướng vì ai cũng cài bán con tay là chết sạch cái hàng protein nữa mình ai riêng cài việc bỏ chướng mình ai bằng cài việc bán đi việc co cài bán tam rồi dạ bình chun tam chừng này ha cho một không khuôn bỏ chướng chia phần lớn tập hóa đã riêng cài bỏ chướng mình ai bằng cài bán đến chết sạch á bọn con cua chạm chẳng chết sạch vía trời cá riêng cay rồi bỏ dương trời cá chạm bạch bằng phật được chứ này riêng cay rồi bỏ dương mình ai bằng cá chết sạch bàn thì chết sạch trời cá bằng chỗ vì khẳng khai cho mà được chứ này vì khẳng khai cho máu tam rồi dạy tam rồi dạy sạch sắc tam rồi dạy bẩn lại phải chơi nắng bẩn lại mơm được chứ lại ấy là protein vì mình là protein là chết sạch tam rồi dạy thò mà chết thì mới sạch thò sạch tam rồi dạy sạch sạch sưu thật tầng pi năng mùi nào lo chiến bà tam về chất sắt cứ tha sạch sắt cứ lo chiến sạch đá mò pi rục chiết đá pi sơn đáy cột của phe sơn đáy sơ bộ thì lo chiết sạch còn tai chiết sạch của phe nắng vì mình vì tùng rung rồi bỏ vì ở đôi khi chỉ mùi nừng mình sơ miền bắc sơn tây phía không ca bồng ca là cao sơn ca ở dưới đây nhưng lo đôi sạch sạch thì bán đây tha sạch sắt lo chiến sạch pi rục chiết còn tai trời chăm mọi chuyện sạch sắt dương trời prá khăn ông cầm rất muối đại riêng cai được bỏ dương trời cả nè bỏ xanh về dương nhâm lớp bị đầm rơi cá sạch sắt thua ỏi riêng cai được bỏ dương nó nghe nâng cao này chừng người xem tiền sạch sắt vấn tai mình men sạch sắt thua ỏi khôi sục phía đó riêng cai trời cá sạch sắt cứ lo chiến protein để mau bị sạch lo chiến protein mau bị thong mà chiến vấn tai dương trời prá ỏi khăn ông cầm rất muối đại riêng cai được bỏ dương trời cả ưu tiên họ khăn ông mình được quen vây khăn ông mùi thế ngay
dùng prà sạch trái sạch cô sạch mon ấy nấng không mùi thứ ngay và sạch cả hòm cái hạt sạch cô nấng trâm tại pi rồi gram bạn đây là pi khám nó không mùi thứ ngay nó cứ khớp gram không liên cài bao giờ pi khám nó mình bén dưng nhâm không mà pel thế nó dưng thòm đá dưng nhâm mình bực thứ ngay mình nghĩ từ chỗ này không là gì ở chấm này pi khám nó cứ bền vậy tức là tôi từ mũi thì bập bắn pi khám cái tôi nha bền như vậy vì nấy phải chỉ pi thòm đá dưng thì từ chỗ này dưng xua thập mười ngày pi khám chả nó bị ở chả thì từ chỗ này dưng nhâm bập bắn á mà thứ ngay thì phải chỉ bay thòm đá bao dưng pi khám bong bong cua tật lăng sang một tới pi khám nó cứ thả dưng miền sắt nhâm sạch nó cứ pi khám bốc rôm chỉ mỗi nâng xuất mà crop được pi crop không biết ngày cứ cố bay. Rồi thà riêng cái đồ bao dương biết tra cao bởi như vậy ở ta mà vì thì cái thà về chất sắt cái tra cao riêng cái đồ bao dương tra cao protein sầm rai sạch để dương nhâm cho tới không khuôn bao dương nắng chia cái thà chia protein này nhâm cho tới riêng cái đồ bao dương mình ai sử dụng ban bay khám không biết ngày nữa pi khám được bay khám không biết ngày nữa riêng cái đồ bao dương sử dụng ban tầng on tầng tì viên mình tới tam cả sầm nó chỉ là mỗi trên một cái đó với trên riêng cái đồ bảo dưỡng sầu ban tam với chất sắt kia này vậy thà không sạch rồi hòm mùi khám vì ai bằng cái nơi protein sầm lại nó bán 30 mg 30 gram không mùi khám á không mùi khám nhưng vì ai bằng cái protein sầm lại nó 30 gram nó không được với trên đấy riêng cái đồ bảo dưỡng không mùi thứ ngay protein sầm lại nó viết tới ca ta pi ha sấp tới chất sấp mình được pin với pi ha sấp tới chất sấp gram không mùi thứ ngay thì không mùi thứ ngay bạn ta đang cái tập protein sầm lại chẳng dương từ kinh chế nhà phát vô trở lõm ha cái ao dương nhâm ta một thứ ngay ta ha sấp tới chất sấp gram mấy cô lục lì pin tái prap ta ao dương pra nhâm ta hầu ta pi ta bị khám vì mình khó vì đi chỉ cần vô trở lõm đó mình khó thì khi mình vậy đẹp lắm quất đăng đà pi ha sấp tới chất sấp nắng gram nắng chia protein sầm lại bây giờ riêng cái đồ bao dương nhâm cho tới hói việc bổng lạnh ở tới khai tới chia lipid acid amin nắng đã chất sạch nắng biết chia protein sầm lại nắng cứ ban đã 30 gram để không bị khám á từ chỗ này bờ sân chia dương nhâm sạch cả hóm không mùi rồi gram không mùi khám nó biết thưa ban tầm mà phi gram đi 100 gram biết thưa 100 gram được chưa nè chẳng không pi khám biết thưa ban tầm sai sập về chẳng kiếm gì vậy mình tháo bột chỉ mỗi lần xuất một crop được pi crop xuất một crop bị ai thưa ai protein sản phẩm nó ban 10 gram tới không mùi crop chẳng ban đây thà không mùi thứ ngay nhưng nhằm pi khám chỉ mỗi lần xuất pi crop nữa cứ sao là pi chật lọt pi ha sắp tới chật sập gram không mùi thứ ngay vậy được chưa nè việc crop vậy chúng bông bồn bạch từ kết ở bên trên ngay thì nằm từ chữ của báo dựng ra là kết tha sạch không bị ngay chỉ khăn tới xong đồng bào bây giờ đào xa dựng tinh mà hộp tinh ấy dựng thừa mà hộp không cua xa bao giờ nó thuốc cuốn không bị ngay nó ở khúc trong ta mùi thứ ngay không mà nét trong pi khăn sạch dựng mỗi lần sắp pi khóa nó cứ thật khúc khóa xong đồng ở đây không mà nét nó là không hoa bay pê rồi nên là dựng trai chỉ bay pê hay bởi sao dựng kết tới bay khám trai chỉ bay pê mà pê sạch tập mạng đóng nâng mình tràn thì được chứ đấy dương trời ca sạch tập mạng nó cứ lỗ thấy cũng ở vị lực cũng ở vị tràn khả năng tràn vì mình men chỉ xây thế vì trao vì riêng cái bao dương trời cũng bảy trên mà tam liệu mụ hay trên mà tam liệu mụ chúng ta tới pê là dương nhâm chân thức chúng ta tới dương âm nhâm và lại nhâm ấy bởi sao dương nhâm sạch tràn thôi ấy dương điền cái điện nó chẳng bằng cái tràn thì vậy thằng nhằm sạch tràn nghe là cái này chừng người mà hà đi vậy chẳng đó à nó kia thì vậy ban trời tầm mà trúng phần này bị áp trời mà trúng tiền tràn thom đá ở vậy đại tràn cứ bị áp lỗi thì mùi thì pí bà sân chị dân chùa thằng nhằm sạch riêng tràn hái dân cua thì nhằm lại ban tràn chỉ mùi kia đồng bấy ơi bà lại nó thôi cái hà chết sai nó chỉ chưa một bông đồng bấy bông nơi chết sạch để nó không phơi rồi để hàng bao giờ nó trên bị phù viên máu cũng ở viên cái điện và là cái điện việc thôi ấy chiết sạch đờ rồi lui đờ cào vì dương sôm giờ prà hơi bị sạc sầm nó vì nên nó bị bị chết chiết bột hay chiết bột cái nào cái đến thôi ấy thì mộ bao giờ nó bị nơi biết chỉ mỗi lần phổ biến thông là bao giờ ví dụ vì nghe những cái thà vì ai xem nó vì sôm giờ chiết bột cho tới không biết cái bao giờ làm bánh anh ấy chỉ mình lo thì mùi thì pí bà dân giờ cái đến nơi dụ thôi ấy rồi liệt nơi phổ biến thông cái nào rồi liệt thôi ấy vì nghe những bằng con nơi chừng người hai thằng mà hari
lệ phụ viên rằm rái chỉ đam chóng thu ái cát mà hà rít phụ viên thông đấy chính là việc đẹp lạc này chăng đấy chính là bông bông dồn chăng á nhắm sách cứ nhắm lõ sản phẩm riêng cài bỏ dưỡng vấn tá cũng ở tràn bị lực bị đồng rồi cả nên cái nào tràn bị về thời bắc bộ nó có liền bao nhiêu tiền có liền bao nhiêu chục sao nhá đấy chính là không bị thay dương nhắm miên sức nhắm bán bị bị khám tới bay khám sạch bởi vì dương bởi sợ sạch ở miền xuất tế dương anh nhắm rồi hốt tới đó bay khám bay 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 khám không bị thay á nên là không bị thay và đấy chính là từ lọ bao vĩnh cứ tha chúng ta thấy dân sắp tầm mấy chúng dân chấp làm dân mà ăn quán dân ăn dưa ăn dưa thì ở nhà nó thưa dân tóm hay cái nào tóm thưa dân nó cần đào là sau khi bỏ dân đào riêng cái đồ bỏ dân cần là đi chụp tập trung chúng người xem xem dân cả làng mà chụp xét nè để pizza nữa hộp bu nè bông bông để hộp bu mà chúng muốn thêm chụp tè bà cha là nè để còn hộp bu mà mai dương mình sau chỉ hộp bùa của mạng đấy nó còn là bởi giờ chân chịt kì chụp xe chân chịt chân chỉ một chân chịt Việt Nam á kì hộp bùa tràn hay là hộp bùa nắng bởi sân chỉ kì trẻ việc vị thi trong cả hộp bùa mình ấy đấy nó nè là còn hộp bùa đời ông mình vị trí chi vẽ còn hộp ọt pizza sạch chẳng cứ hộp ở đây chỗ này ha bùa tập lại ấy chẳng còn ọt cột cùng là chết sạch cột còn chết sạch mình men chết sạch vì sạch sạch thế chết sạch trên pì rục chết đôi chỉ không là tàu nước không sẩn đáy nước không là cột thôi nhỉ chết cột phê nó cứ viên miên hay chết sạch trên pì rục chết nằng bàn tay chết sạch không rục chết nằng vì chui mà riêng cái bao nhiêu bàn vì bạc cá nó chết sạch những bàn đấy bàn tay vì mình sơ miên và sơ tập đôi chỉ sạch mà bị sạch được như vậy chẳng thấy cái này để dương khoa là sạch sạch nữa chết sạch nữa thua ai sọ một con đang chậm làm chuột trong màng này về rồi có chuột sọ từ sợi chuột lằng này thằng tới đó tới chuột chậm đất ấy bị chậm đất thời chậm thà chụp ai nhắm bùa mà rồi dạ bữa sinh nhật nơi tập tòa nhắm bùa tiết ban nhà cam là không được gọi tiết đòi xa con ắt chết thân nữa chết sạch ở bằng khổ khổ nữa được chưa này bảo sinh nhật bông bông nhắm bùa cô nhắm từ chóc con tay dân cua tại phải vô thà tá không hà thò mà chết rồi chết nắng hà và phết na khác tại viết bố từ đó chết sạch là bởi dân nhắm bùa chết sạch nó việc nó liên collagen collagen nó bị chui vào sọ chui spine chui cái cục bạch dạ ngõ này từ chỗ này chấm và một đoạn tiếp một đoạn hai đoạn tiếp dùng bộ spine để bên đấy còn tại trong ở bông bồn dù hái cùng thôi ai dùng dù chả lỏng không cả ruộng nữa cua spine à cua spine này từ chỗ này dùng tay nhắm say của dùng nhắm phân tay dùng còn tại nhắm ở tới tam cầm rất là liên cài bỏ dùng tay cá hay chỉ mỗi say cái này dùng nhắm phân tay dùng nhắm tích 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 vào này liên cài được bỏ dùng tay cá cục bạch dạ ngõ đã bị trâu trung đình cài bao nhiêu nữa, nè, từ chỗ này cầm pe, xây xây cái này bông bông kinh mà tới dương cầm pe, cầm tom pe, cầm nhâm em pe, cầm nhâm prai pe, cầm nhâm sạch tràn pe, nè, cầm tom sạch pe, cái nào tom sạch pe, thưa ai dương quá sạch pe, từ chỗ này về từ tam chẳng sạch hương về bắt tẹt lá cái chẳng từ chỗ này rồi hai bông bông cần để chăm ta xây cái này cầm pe, nè. Hay dương trời nhắm tam riêng cài rồi bỏ chướng để trời đầm rơi cả nên này hay bữa bỏ lại với nhá ở lưới kim còn là phạm thanh chơi bữa giờ dương nhắm sạch nhắm ấy chấn dương nhắm hói dương cua tại nhắm đi chỉ mùi bỏ lại nó không vì calorie chết tham một bữa việc tiếp à kim chay mới khúc calorie nó không bỏ lại phải chơi nó để ăn sớm em cứ thằng calorie chết sạch cứ bỏ lại sau đó mong cứ thằng calorie tiệp được chứ dương miên sức nhằm bàn tràn cái này nhằm bàn tràn không phải lại nó miên chết sạch chết protein chết miên là chết dry ấy có bài giang được không được chứ dương miên sức nhằm tràn chẳng dương cắt và thói bài bài đại việc miên chết score tràn chết carbon nó tràn được chứ đấy bông ôn cua tài chặt cắt và thói bài bàn thêm nữa mà lại nhằm chủ nó đòi lại hay nhằm chủ nó lại riêng cái đó bao giờ mình làm nghề làm ha mình làm thao sao dừng đấy hay bây giờ chỉ cần là dừng nhằm sạch tràn pe dừng nhằm bay tràn pe và riêng cái đó bao giờ mình làm thao dừng thun nó thun khứ nó như này được chưa này việc của bạn được chưa này bông bông cua tần chân cặp và thoi nó cặp và thoi cùng nhằm phải pe hay chuẩn bị lại nó siêu thao lại dừng nhằm phần án bờ tam có buồn cái thằng pi bạn này dừng mà chạm tiêm không một ngày bởi vì bởi dương thắng cứ ăn tha gram rồi gram cứ cơ bắp không một ngày á bả lại bả lại dương mình sẽ nhắm lớp bị nặng tiền cặp và thoi bái nhắm và thèm bả lại như này đồng ý cặp và thoi nữa chúng người cai sa hai từng phần án á
ban chấm nai về bia chung bơ sắc phiêu lo ban ở con hồi bơ hồi nó đôi chia nơi hàng New Zealand men đấy hồi đặc nhầm trang mình thấy đôi chia con nơi hàng Nova Zealand và Lenin Kane Lenin Kane chấm điểm số là group pet nhóm xong xua bằng tay khám môi sợi còn miên bánh hà phần này dựa vào quốc chết tại chư gỡ hai nơi khăn nông phần này chỉ rùi rùi ta ní chìa bánh hà mên thế nâng chứ rùi chìa bánh hà mên thế lục rù chư gỡ hai chỉ rùi rùi và bánh hà đã chư gỡ hai chỉ rùi rùi nâng phần này chúng ta tới dân cụ tài tự chụp bệnh phần này đồng bày bình đất mơ táo phần này dường nó bị miền bánh hà cái ta xung ngút cái xung ngáo mà bị xung ngút đó nè phần này xung ngút cô thua ai mẹ rõm tha phần này dường nó mẹ rõm tha uncomfortable mình nở rõm tha tức là vì mình xua lắm xung ngút vì thua ai bị đã tam rốt xảy nhá nó phía tràn cứ tràn đầy xung ngút mẹ cả rạc ta xung ngút phần này xung ngút đó nâng này ở nông viên ai miền mùa hè mau vì phần này bao giờ nắng nói chung bên phần này bao giờ nó miền bình dịp tết được hàng lớn đấy thì chỉ mỗi song hàng bên phần này bao giờ nắng miền tuần thì xâm nhập bệnh tranh là tức phần này bao giờ nắng ở viên miền sầm nào cho dịp trắng còn tại đời xa mùa hè mùa chấm nón thôi ở gặp bên phần này bao giờ nó bị stress thì mỗi vì ai stress thì pí đời xa vì ở miền sầm thì phía không cá bệnh tranh là gặp bên phần này dừng cục rón thôi ở phần này bao giờ sụt cái nào sụt thầm đá phần này bao giờ cái phần bao giờ phía bao chỉ phải chăm chăm lâu đó cái cana để vì khoa sầm nám thôi ở việc cất vì cả hai vì ai rửa liệu từ phần này bao giờ nắng cố chỉ mùa hè mối để tạm trong sáng cứ ai mò vì phần này bao con nó mệt cả đã sụt nè ai bớt dần giờ tới chụp nơi pet phần này cô pet phần này mình miễn sai ở lớp bị khai bị cái này nó mọi dân của tè bởi miễn bánh hà chẳng dân tốt bây dân chưa mình thích thông bà đá chẳng cái này chưa phải chẳng dân của tè về lý phẩm ăn đoan của bạn đã không mỗi tháng ấy và sợ dân miền lập phim miền phê về lý thơ cái sáng chút bộ bây giờ là sáng được sáng bố cô chẳng là sáng tuy tuổi sáng cực ra nó dân thừa về sao mà đã tức cái này ở việc cái này ôn ôn rồi hỏi dân phụ nói tức ở việc tức nó viên lên cái này mình tích chứng việc bọn là cái này mà dân còn mà đặt nó lên này mà dân tầng xóm hàng dân dân địch nga xóm xóm đừng là cái này cái này nữa anh tìm mối cứ thao đảm bây ở cái pin này mà dân nó bị bạc vì bởi sao vì stè vì ấy anh cái pin này dân nó bị ai thôi ở nhà pin nó bị ai bị chênh là tức này mà dân chờ ở chỗ mà không pin này dân bàn nắng có chỉ vì thi mối đây miền bắc rất là phiền của tràn này hay mối tiết các bạn phải phải này kim miền cái para để biết được chỉ laser rồi có để massage bây giờ dùng pet tới bia bia bánh châu mà đồng bị massage nó lừa phần này chúng mình cùng phần này bao giờ nữa anh nó có bờ này dễ bị phi rồi này rất tiếp của bia mình chú ý đăng ký để biết được cả thật đã đặt vào pin phần này bao giờ nữa ở việc thuê ca lọ làm bên nhá, anh nó tạm clinic pet này niềm mùi niềm mũi cái tai tạm biệt nó vấn đề, mình bệnh này dễ bị sốt tiếp đôi khi mình sợ chỉ miễn sốt tiếp đấy, anh tìm mũi ti ti pi, riêng để bảo sao miễn là bệnh hà nó cua tại tự chua bảo sao được cả đấy, đồng bấy tới tinh tháng năm bắt tọt này, tháng năm bắt tọt này nó bảo sao nó Australia tới chua luôn chạm sắt cà ri lim xua tới quất từng ngày nó mày tọt phần này với mèo và phết tọt không một ngày tọt mà đòn bị đòn được rồi tọt chỉ phải chăm người ta mà và phết năm nửa mũi nửa mũi đồng bài thua ấy rất xa nơi sầm nào phần này bao giờ tôi bây giờ thon mà đá chẳng có cua tài tọt đây đây đó đồng bài rất xa sầm nào ngày hay
sạ mơ sạ giờ cái sai phu cô bao nhiêu nắng sai cái nắng sốt tất cả cái mà dùng tròn bàn đấy nè dùng mà cro bị lửa cái này dùng nắng xóm bia không mà thay pi bị đong nhá thì ai chui bằng cái này nè này và nắng hay chụp mối nè bắt tọt cái này nè bắt tọt tháng năm nè cứ miền sơn phía tình nó mà đóm nó đạn nó cái bao cho tới nè dẹp về cái là mau ai bên nào để cho mèo rong thay vì mình sưu không cái này dùng tọt mà tọt pi tọt đấy đại châu cái bao dương với đấy nâng nâng bị thi đà chứng ai chui nâng cả rạn ngút ngút này bà xong một con bà hay rồi có mũi tiết bằng hai đà là cả hai không này nâng mà đang chỉ không mũi còn dụng bảo mạng thế nào hay nâng có chỉ rút xỉ nhà mũi mũi tiết cô ta quá chiếm mơ dân cô quá chiếm mơ mơ ta dân mình lưu xung tiết chiếm thế bởi sao dân lưu xung tiết chiếm cô viết chiếm mình rút xỉ nhà mũi đại thua ở dân nâng mình ở rõm ta lý vị thật kênh mình lúc kênh mình khoác kênh dụng mình các bạn kênh nhớ nó đó sai lăng mà thua phần này dân cả hai xa tăng tăng lý vị ngồi ngồi kênh nhớ nâng có chỉ rút xỉ nhà mũi đại là ta xung tiết chiếm vi lăng này nắng cô bông phô na để miền là cả nắng hay miền sân bò chim nó té dân cô tàu quá mà mới ta dân cả hai bên này liệp đôi sờ vắng sờ vắng bên này liệp đôi ta này lẽ nắng liệp mò bị bành hại đấy mò bị lợn chim đấy dân quá chim mới bây giờ khinh quá tới khinh sinh phía chim nhưng thò mà đá bạn này thao ồ nắng mình mò bị lợn chim đấy nắng chưa bị thi môi đẹp ra ta thừa rupe được té là phun dưỡng hay bờ sân dưới miền rộng thật tầng phun sai co hay gì một thì sờ vắng bên này chúng mày liệp đôi sạp bên này chẳng á quá tới sau khi dập biết chim lang cấp bốn nâng tôi ta tới chụp chậm tận là mấy rồi thằng nằm chào hắn á nâng này đôi chân ấy vậy đại dương che hai nâng dương vô mò apply mà dương mò tăng đàn chất luôn dương sang tới thua ở dương nâng chui luôn dương cái bên là chui dương khai vì dương này nâng này đôi chân ấy dương thua cả sập tam thua tập than nâng này đôi chân ấy vậy đại dương che hói dương tới tam đàn chất luôn dương mới ta dương cùng bóng kết ấy kết nâng vừa cọ rồi cứ kết lõ hay bớt xin giờ kết cọ nâng hai đấy bằng kết cọ dương thật no luôn dương mau vinh chụp kết rừng chân chẳng nói nói dương trời đó nên người ta thua thì ai tam đan chết dương vòng vai luôn dương nó dương thời tam đan chết bao dương phải bao tôi chỉ không may chứ nó ngày tập lịch mà plan nó cứ tập về từ cục từ từ vậy ngày tôi chỉ nói dương thời từ tiền bị mau bình nên tam đan riêng cây bao dương của chân này sau khi bao dương của chân này thấy bà đâm li bình tay như vậy tha nhầm cùng nhầm khoan tràn pe cùng nhầm sạch tràn pe vậy giống sợ ta ta khơi cái là cường sạch ấy là chính anh phát hiện lên đã tâm mà tâm hứng anh nói dân click kết nó biết đẹp nhầm như vậy thằng không ở bị bê chẳng nó nâng này vì thế này dân phát tăng đang khuôn dân chìa trăm chẳng dân chẳng này đang dân chạy hoài con tay bờ sờ dân mình tốt nó không khu của bà dân mà apply không chỉ vượt bao dân smart là sâu nhóm khó chạy em lại rước nhóm mình mẹn ướt đây đời xa khi nhóm vô phía bánh hà nâng khi có đôi chìm lấy thông mà nào được nên nó clean sấy cục nhâm trong nhâm đây là bọc khăn căn là chính anh nhâm vô phía rõm nó tôi bây kiếm của chính anh đây bàn tay đòi xa dương miền chùm này nay về giờ xa bây là dương kiếp sạch nhưng mà đông mọi đại châu mau như chính anh dương nực hình thà mà đông khăn đang châu không phù dương nó bị trở cao phê liệt của mán dương trời thua ấy khăn là mấy chùm hay hỏi nữa tôi chân này nhâm tới về mình sau đây dương nhâm tâm thì bất đoàn ấy dương nhâm ra lỡ ở đây khơi bị chính anh chẳng mến tôi chân này vừa sợ chóng nhằm tâm mình tích các bạn hãy đại châu tờ nâng này dương tục khuôn dương nâng này khuyên là tam đàn dương khuyên chân khuôn dương đi tôi chân này càng là đại dương miền chùm này đang dương vô luôn chẳng ấy dương tam đàn khuôn dương chỉ rưỡi rồi bạp khuôn dương chỉ rưỡi rồi bởi là dương nhằm bằng ai em riêng ai mà tính rồi từ rồi cái tức là lọc mà ấy là tức là đại đã mò được cà phê tức đọc cua tức có đã mò tức đọc cua là cái là cay ở trên hơi nữa chậm nào nhưng đã mò cứ mà chiên chứ phần nào là xây dựng nên chuẩn này đang dùng prap thật này nó score cho nó nữa chỗ tôi phần nó là calorie phần phần nào viên đường sol chế viên chế viên từng thua ở bên mọi những trên nhà ăn xin phẩm ăn mà làm vậy phẩm bay đi nó chỉ rồi mới cứ nào ai chơi chứ vì sao dùng cam là dùng vô chứ dùng tục dùng năng này lúc này anh đâm bay nana cứ đâm bay không dừng khuyên nana cái việc không dừng tam đan không dừng thì khuyên nana thay dừng sản dừng dừng không dừng cái này và miền đó khi ông chỉ mới lục sập cái đấy để sản bóng ổn ngon kia hay này không sập sai thì dây bẩn vô ai bóng ổn vô tích du tới chấm này đang cao lan đòi mình đang khều này là ngay xong ai cô xin không tha vậy để buộc nhầm thưa lộ sát cái này được nhầm nó vậy để thưa như vậy nó cứ như vậy hay sợ chết mẹ rong tha
chất thoa sợ bài chất nước ta để dạy bàn dạy hào chứng ở đây đại diện trong bàn phạm nước phạm hỏi được chứ này sinh không ta nè để đáp bán còn lại những tin số tam chẳng tới và chỉ thuộc sục tiêu bọc còn cổ xa là như thế này nâng bàn này thà sợ bài chất của mình ra đây bàn bằng từ vinh tâm áo này ở đây đặc nhiệm bàn mà với những nhiệm sợ bài chân thằng thà sinh không ta bông phốn nâng chết thai sục tiêu cùng ai nhói rút nói miên sục tiêu lọ này.